Mǐ kan xó byɔ́ nú azɔn hwɛ̌. Mǐ ɖo do yi wɛ. Mǐ ná xɔ ja. Baba ja nǔgbó mɛ. Eyi ce o baba ko ja. To hwe hwe ko to jɛ. Akɔta súnnu, akɔta nyɔ̌nu. Mǐ ko ɖɔ nú mi mɛ, égbé ɔ́ spécial 10 janvier, fête des vodún. Fête des vodún. Vodún wɛ, é wɛ nyí égbé, bɔ lě mǐ ko ɖɔ gbɔn nú mi é ɔ́, mǐ ná ɖo gbǐgbá ɖu wɛ kpódó ajahún yǎyá kpó. Do do kike jɛ. Amɔ̌ vodún víví wɛ. Ayi, vodún ɔ́. Abi. Yɛ, to jɛ. ONG Zedaga Mlamina Kɔci bónú mi se ɔ́, mi ko tunwun ɖɔ mɛ jí lé nǔ wá nyí hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ mǐ nɔ sɔ́ ɖó ajo, nǔ e nyí mi ɖésú ɔ́ é wɛ mǐ nɔ sɔ́ ɖó ajo. Fí ɖěbǔ e mi ɖe din bó ɖo yɛ mǐtɔn kpɔ́n wɛ, fí ɖěbǔ e mi ɖe bó ɖo mǐ mɔ wɛ, portable wɛ mi zé bó ɖo mǐ kpɔ́n ná wɛ a? Éo, YouTube jí wɛ mi ɖe a? Mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bó ɖɔ mɛ jí lé mi ní kú dó xwe lobo kú dó 10 janvier sín xwe. Bó kú dó voboɖuzán, voboɖugbe, voboɖuxwe. Ɖó vodúnxwe wɛ din ɔ́, é cí ɖɔ vodúnxwe wɛ yi cɛ. Vodún, é ɖɔ vodúngbe wɛ ɖɔ. Bɛ́ kún nyí dimanche ɖ'ayǐ. Bɔ é ɖɔ yǎ ɖu vodúnxwe ɖo vodúngbe. Ayǐhɔ́ngbe wa ntɔ́ lɛ́ɛ. Vodún lɛ́ɛ ɖo vodúngbe. Vodúngbe. Vodúnxwegbe. Mɔ̌ mǐ ná ɖɔ mi mɔ gbɛtɔ́ mɛjɔmɛ ɖokpó ɖo gǔdo mǐtɔn, dɔkunnɔ ɖokpó ɖo gǔdo mǐtɔn, bɔ mi nɔ kanbyɔ́ ɖɔ mɛ̌ è ka lɛ́ sɔ́ ɖo gǔdo, mɛ̌ ka ɖo dɔ̌n din e jí ɔ́, mǐ ná byɔ́ mɛ ɖaxó ɖé ní dó éɖée gésí nú mi. Mi kú dó azɔ̌, tozɔ́ wa mi ɖe tawun. Bɔ vodún yɛhwe nyɔ̌ xɔ nanu kú xɔ́sú, Somadó Ntɔ́kú Agasú vodún d'Abidjan dó gbe nú mi. Ɖó ma ya wɛ sɔ́ hwɛndo tɔn dó jí lɛ́ɛ ǎ. Fí élɔ́ mi wá égbé ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Komali Avǐmɛjɛnɔ, baba Hwɛnɛgbo. Bɔ wěmasetɔ́ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ wá bónú wá kúnkpɔ́n mì wɛ ɔ́, è wǎ sú mì ɖɔ empereur. Empereur. Tɔ́gbó. Tɔ́gbó. Hun tɔ́gbó Kpomalín gɔ́n mǐ ɖe ɖo hwelíkán mɛ. Mǐ ka xwedó mi ɔ́, azɔnxwɛ, azɔnxwɛ xwé ma ɖagbe a? Hǔn wɛ mi tɛ́tɛ́. Mɔ̌ wɛ mǐ ná ɖɔ bó dó gbe nú mi bó ɖɔ mɛ jí lé mi ɖó agun ɖé bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Tɔ́kánwɛ. È nɔ ylɔ́ Tɔ́kánwɛ. Tɛ́ ka nyí Tɔ́kánwɛ ɔ́? Nǔ ɖɔ ɖe bɔ Tɔ́kánwɛ ɔ́, è ɖɔ Tɔ́kánwɛ vǐ ɖó ná gbɛ́dé nú. Nǔ ɖɔ ɖe bɔ Tɔ́kánwɛ nɛ́. Ɖó a ɖɔ Tɔ́kánwɛ ná kanbyɔ́ tɛ́ ɖɔ ka bó ɖɔ mɔ̌ lě mi mɛ nǔnywɛ́tɔ́ lɛ́ɛ kanbyɔ́ din é, bɔ mǐ ɖó ná ɖɔ Tɔ́kánwɛ vǐ ɖó ná gbɛ́dé nú. A gbɛ́ dǎtó sín kan d'é nu, abǐ gbɛ́ yovó sín kan d'é nu, a ɖó nǔ ɖě wa wɛ a? É wa ɖó nǔ ɖě wa wɛ gbɛ fí a? Abǐ. Sɛkangbɛ hwɛ ɖé nɛ́. A gbɛ́ sɛkan. Mɔ̌ mǐ ná ɖɔ bó ná dó gbe. Nǔ ɖé ka bó ɖɔ vodún bɔ nyɛ hun agun tɔn ɖó tínmɛ. Ee nɛ́, nǔ e fí e mǐ jǎwe nɛ́. Ɖó vodúnxwe ɖu wɛ, tɛ́ ka nyí vodún? Tɛ́ nyí vodún ɔ́? Très bien. Nǔ e nyí vodún é ɔ́, nǔ wɛ. Bɔ nú è tunwun wɛ lɔ ɔ́, è nǎ ɖo Satan Satan ylɔ́ mǐ ɖɔ wɛ ǎ. Tínmɛ wɛ ɖó, é ɖɔ vodún kpowun ǎ, yɛhwe vodɔn wɛ ɖɔ. É ɖɔ vodún ǎ, vodɔn wɛ ɖɔ. Tínmɛ wɛ a jɛ vodún, mama yi ɖɔ vodún gbeɖé ǎ. Mɛ ɖé mi se mɔ̌ mɛ ɖé vodún. Yɛ ka ɖe bo ɖɔ mɔ̌. Daagbo daagbo mǐtɔn lɛ́ɛ hwenu ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ nǔ gěgé ɖe. Bɔ tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ ko ɖu gǎn ɖé lɛ́ɛ fí, bó kpa acɛ ɖé lɛ́ɛ fí. Yě wá yi tagbé sɔ. Bó ɖɔ din ɔ́ bɛ́ sín égbé ɔ́, mǐ ɖésú ná nɔ ɖó mɔ mǐɖée gbɔ ǎ, bó ná nɔ hu mǐɖée lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná jó énɛ́ bǐ dó. Énɛ́ jó dó ɔ́ mɛ wɛ è ɖe sín. Mɛ ɖé ka kanbyɔ́ mǐ, bó ɖɔ mɛ̌ ka ɖɔ mi ɖɔ xó nɛ́ gbɛ mɛ fí a jí ɔ́, nɛ̌ mi ka ná ɖɔ? Mǐ ɖɔ mɛ e ko kú jɛ nukɔn tɔn nukɔn nukɔn, bɔ mǐ ma sɔ́ mɔ mɛ lɛ́ɛ gbeɖé ǎ, bɔ yɛ yětɔn ko wé sín mǐ gbɛtɔ́ mɛ ko jɛ vo dɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ xo dlɔ̌ mǐ ɖɔ mǐ nɔ lɛ́ wá. Hǔn mɛ e ma sɔ́ ɖo gbɛ mɛ fí ǎ lɛ́ɛ é. Má ná xlɛ́ ɖokpó mi ɔ́, ɖo Bíblu mɛ ɔ́, è nɔ ɖɔ yɛhwe Piyɛ́ɛ. È ɖɔ yɛhwe Piyɛ́ɛ hǔn mɛ énɛ́ ko kú. Yɛhwe Pɔ́lu. Yɛhwe Pɔ́lu. Yɛhwe Jǎan. Yɛhwe Jǎan, Jakɔ́bu lɛ́ɛ mɛ wɛ ɖo ɖɔ é ɔ́. Mǐdɛɛ lɔ ɖó yɛhwe fí o. Yɛhwe mǐdɛɛ tɔn 14 wɛ sín. Cóbɔ yě wá zé ɖó wěwe é ɔ́, yovó lɛ́ɛ kpɔ́n mǐdɛɛ wú é ɔ́, yě lɔ yi sɔ́ 12 apôtres. É alɔ mǐdɛɛ tɔn 14 wɛ. Lo yě wá sɛ́ mǐ dó, mǐ ná sɔ́ ɖó hǎ jí nɛ́. Ɖó mǐ mɔ yɛhwe gǎn nyí xɛsú. É ɖɔ yɛhwe hǔn mɛ énɛ́ ko kú. Yɛ énɛ́ lɛ́ɛ sɔ́ mǐ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ ǎ. Yɛ énɛ́ lɛ́ɛ ko wé sín mǐ mɛ. È ka wé sín mǐ mɛ ɔ́, mǐ sɔ́ nyi gbɛ wɛ a? Éeǒ, yědɛɛ ɖo vo dɔ̌n. Bɔ mi se, mi nú mi mɛ wěmasetɔ́ nɔ ɖɔ les morts ne sont pas morts. Ils sont dans l'eau qui yɔ̌ yě ɖo sin mɛ, yě ɖo fí bǐ. Yě ɖo atín vló mɛ, yě ɖo fí lɛ́ɛ. Bɔ pourquoi mǐdɛɛ ma si ba wǐ nú mǐ lɔ tɔn ǎ? Hǔn yɛ énɛ́ lɛ́ɛ mǐ ma sɔ́ mɔ ǎ, yě yi fí ɖé ǎ. Yědɛɛ ɖo Yě jɛ hwe sín mɛ bó ɖo vo dɔn kpowun wɛ, bɔ mǐ nɔ wá sɔ́ tɛnmɛ nú yě. Énɛ́ mɛ wɛ è ɖe sín káká wǎn yí ɔ́ zɔ́n bɔ è dɔn ká kplékplé wá. Étɛ́ lɛ́ɛ ka ɖɔ ká kplékplé? Ká è nɔ kplé ɖo hɛ̌nnu é. Ká è nɔ kplé hɛ̌nnu é. Linlin tɛ́ mɛxó lɛ́ɛ ka ɖe bɔ nǔ wa énɛ́ ka jɔ? Ní hɛn linlin mɛ ɖě bɔ nǔ wa jɔ é ɔ́, vǐ ɖě ɔ́ mɔ mɛ ɖě ɔ́ hǎnwun hǎnwun ɖ'ayǐ, bɔ é ɖɔ mǐ ná dɔn mǐɖée ɖó kpɔ́. Gannú ɖě ɖe ɖ'ayǐ ǎ, plat, bɔ̌lu bɔ mi ɖo flansé gbe dó wɛ din énɛ́ ɖěbǔ ɖe ɖ'ayǐ ǎ. Ká wɛ ɖe ɖ'ayǐ, bɔ è ɖu nǔ ɖo ká mɛ ɖ'ayǐ. Bɔ è ɖɔ xɔ ɖě ɔ́ sá sɔ́ nǔ hɔn ní ɖa nǔ, bó sɔ́ wá fí. Mɛ ɖě ɔ́ ɖa nǔ ɔ́, bɔ fí e mɛ mǐtɔn e ko kú lɛ́ɛ mǐ kplé yě ɖó lɛ́ɛ é ɔ́, bɔ yě mɛ yɛhwe vodún énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě wá sɔ́ nǔ ɖokpó sɔ́ ɖ'ayǐ. Bó symboliser yě. Énɛ́, bó ɖɔ è ɖɔ mǐ mɛ bǐ ná sɛn nǔ élɔ́. È ɖɔ hwɛ ná sɛn ǎ, bɔ è ɖɔ ná sɛn, bɔ é húzú asɛn. Asɛn. Énɛ́. Fí asɛn asɛn ɔ́. Fí asɛn asɛn tɔn ɖe nɛ́. Bɔ è nɔ wá kplé ká ɖo asɛn sá mɛ. Énɛ́, bɔ è ɖɔ vǐ ɖě ɔ́ ɖa nǔ dɔn, é ná sɔ́ wá fí. Vǐ ɖě ɔ́ lɔ ɖa, é ná sɔ́ wá fí. Bɔ mǐ ná nɔ kplé ká, bó ná mɔ tɛn bó ná dó tunwun mǐɖée lɛ́ɛ, bó ná nɔ dó alɔ kɔ bó ná ɖu nǔ ɖó kpɔ́. Mi ka nú ɖagbe ná wɛ ka jí lé kún nyɔ́ lé Satan sín azɔ̌ wa mɛ. Yě tɛ ká fɔ́n tɛgbɛ bó ɖo nǔ yětɔn yětɔn wa, hǔn mǐ ná dó gbe nú nukɔntɔn, nyɛ dó gbe nú Soglo, é dɔn xwe lɔ wá nú mǐ. Président mǐtɔn, mi se fɔ Dieudonné. Soglo. Soglo. Mǐ dó gbe n'i ɖó linlin lɔ wú. Ɖó linlin lɔ wú. Bɔ sísí jɛ xá mǐtɔn, président mǐtɔn, vǐ mǐtɔn Talon wá din é ɔ́, é ɖɔ mǐ ná gbɛkan ɖe nu. Ɛ̌, gbɛkan lɔ tɔn ɖe nu. Amǐ. Mawu gbɛ́ acɛ. Amǐ. Ɖó é ɖo azɔ̌ wa wɛ. Mi é ɖɔ vodún ɖɔ bɔ mǐ ná ɖɔ din asɛn wɛ mi xa ɖo fínɛ́ din. Un xa sɛn. È nɔ xa sɛn gbɛn vodún e kpo lɛ́ɛ, mǐ ná lɛ́ mɔ vodún ɖětɛ́ lɛ́ɛ ka hɛn nɔ lɛ́ mɔ ɖo ta. Vodún e ɖe ayǐkúngban jí fí é fala mɛ. Ɖó ɖ'ayǐ xóxó din ɔ́, mi ma ná xlɛ́ ɖokpó mi Kérékou hwenu ɔ́, mɛ ɖé gosín to gúdo bó wá fí, bó mǐ ma sɔ́ ɖo vodún ɖe ó. Mɛ e dɔn lɛ́ɛ ná wá é nɛ́. É yi xwé, é yi kú sín. Ah bon? É yi kú hǔn. É kú bó ɖɔ ní sín atín bǐ. Mɛ ɖé sɔ́ ɖɔ din có wɛ ɖɔ mǐ ɖo ablu kété ablu wɛ flansé ɖokpó wa. Ɛhɛn, hǔn nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ yi cí atín lɛ́ɛ mɛ wɛ. Yě cí atín lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é nɔ wá jɛ alǔun mɛ. Yě ɖó hwenu hwenu. Yě nɔ nɔ mɛ káká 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 bónú yǒzo é ná hɛn yě hɛn yě ɔ́, yě dɛ̌ nɔ ɖɔ xó sɛ́ dó mɛ ɖaxó Xɛbyɔ́só. É wɛ zɔ́n din bɔ mǐ tunwun lě e nɔ gɔn din mɛ é. Yě nɔ ɖɔ xó sɛ́ dó Xɛbyɔ́só ɔ́, bó nɔ ylɔ́ sin ɔ́, bó nɔ ɖɔ ní wá ɖe aɖɔ̌ kɔn nyi atín lɛ́ɛ jí, bɔ jǐ nɔ ja. É ɖɔ yě sín atín bǐ din ɔ́, jǐ ɖě sɔ́ ɖo. É sɔ́ ja mɔ̌ ǎ mɛ. É sɔ́ ja mɔ̌ ǎ. Xwe yɛ́ mɛ din ɔ́, wǒ fɔ́ gbɛ́ nyɛ mɔ̌ ǎ mɛ. Hǔn yě ɖu súnnu lɛ́ɛ bǐ ɖó tɔ́xwíɔ́ mǐtɔn, agasú, aklí, atínmɛ yi ɖe ɖe. Tɔfɔ. È nɔ ylɔ́ yě ɖɔ Sovɛ́. È nɔ ylɔ́ yě ɖɔ atínmɛ vodúnsi. Bɔ ka sín atín énɛ́ sín. Nɛ̌ fífá ka si wá gbɛ mɛ gbɔn? Hǔn è ɖɔ mɛ lɛ́ɛ zɔ́n bɔ tán xú ti mɛ sí mɛ ɖěbǔ wá. Dɔkun tɛ́, ɖagbe tɛ́ vodún ka hɛn nɔ wa nú gbɛtɔ́? Yéege, ɖagbe e ɖ'é mɛ é ɔ́, é flá bó gégé. É ɖɔ vodún kún nyɔ́ ó. Mi wá xwé ce gbe din ɔ́, sɛ xɔ mɛ un ɖe ǎ mɛ. Vodún nyɔ́, a wá xwé ce gbe ká cí mɔ̌. Mi ná tó kpɔ́n énɛ́ hwɛ̌. Nǔ ɖokpó wɛ ɖíe, a sɛn hǔn sɛn kpódó wěwe kpó. Ma blá hizí ó. Ma lɔn gbeɖé ta fɛ́n gbɛtɔ́ dó alɔ towe kɔ ó. Mɛ e nɔ wa énɛ́ lɛ́ɛ alivo jí yě ɖe. Mɛ e nɔ wa énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, alivo jí yě ɖe. Yě dɛ̌ nɔ fí káká bó gosín fí, yě nɔ kú gbɔn mɔ̌ lɔ ǎ. Yě nɔ punition gbɔn mɛ fí. Yě dɛ̌ nɔ dɔ́ ji. Yě nɔ dɔ́ ji, yě nɔ dɔ́ ji. Bɔ a kpɔ gbɔn mɛ fí yě mɔ bǐ. Ɔ, mɛ ɖagbe ɖě wá yě ɖe sín. Non, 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 non. Yě dɛ̌ ɔ́, yě nɔ dɔ́ ji tawun. Yě mɛ e kpata yɔ bló tú lɛ́ɛ ɖo yovótomɛ lɛ́ɛ sín gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɛ́. É ná cí nɔ da xɔ bí. Bó bló pɔ̌npu bɔ é nɔ hu mɛ bǐ. Gbɛtɔ́ fí lɛ́ɛ bǐ jɛ́n ɖe. Yovo lɛ́ɛ lɔ ɖó yětɔn sín. Mǐ dɛ̌ tɔn nɛ́ nyí mɛ e nɔ ɖó bǒ atakábó. Bó nɔ gba atín. Bó nɔ gba atín. Atín gbígbó nɛ́ dɔn Dadá Gbɛhanzin ka dɔn kɔ́ é ná wá. Dadá Gbɛhanzin dɔn wá. Ɖó é wɛ yi ahwan gbé nú ɖo to ɖěvo mɛ, bó ɖu ɖ'é jí. Bó ka ɖɔ yovo lɛ́ɛ ɖɔ yě ní bɔ akpé xá mì, yě ní wá xɔ go émí ɖo Kpatili. Ɖo Goxo. Ɖo Goxo. Yě ní wá xɔ go émí ɖo Kpatili. Bɔ yě lɔ wá, yě wá é ɔ́, é ka wá xwé, é yi gosín ahwan gbé nú wá é ko ɖɔ nɔví tɔ́ví tɔ́ví nɔví tɔn lɛ́ɛ, bó ɖɔ mǐ hɔn mì ɖó Goxo xá nǔvɔ́nɔ lɛ́ɛ, yovo lɛ́ɛ. Bɔ é ka é ná nyí wěnɔ, é sɔ́ flín lɔ ǎ. Bɔ gǎn xó e nɔví tɔn lɛ́ɛ ɖɔ é ɖɔ a mì ɖɔ jɛxɔ́sú, mi ɖɔ mì ɖo Goxo xá anyǔ wěwénɔ lɛ́ɛ, bó ɖɔ hun. É xweyǐgbe, é sɔ́ amakpo tɔn ɖokpó hɛn. Amakpo ɖó é ɖe amɔ ɔ́, é wǒ hlɔ̌nhlɔ́n dan xomɛ. É cí gbɛtɔ́ ta ɖɔhun. É ka nyí gbɛtɔ́ ta wɛ ǎ. Yě bló mɔ̌ wɛ, bɔ ali ɔ́ xo tɔn mɛ. Pouvoir ɖé mɛ é flá. É jɛ dɔ̌n é mɔ yovo lɛ́ɛ kpɔ́n é ɔ́, é sɔ́ amakpo tɔn bó dlɛ́n lě. É dlɛ́n é ɔ́, é sa gbé sɛ́ dó yě, bɔ yě bǐ cí te glingán ɖo Kpatili fínɛ́. Ɖó è ɖɔ Goxo, Goxo ɖɔ é ní wá xo go mì ɖo fínɛ́ wɛ, bɔ nyǐkɔ énɛ́ gbɔ yi jǐ wɛ. Mɔ̌ ma Kpatili wɛ é ylɔ́ yě ɖó. Yě bǐ cí te, bɔ é sɔ́ amakpo tɔn bó zin dó ɖě wú ɔ́, é nɔ jɛ ayǐ gya. É sɔ́ amakpo bó zin dó ɖě wú ɔ́, é nɔ jɛ ayǐ gya, bɔ é jɛ xwé gbe bó ɖɔ nú nɔví tɔn lɛ́ɛ. tɔ́ví nɔví tɔn, famille tɔn lɛ́ɛ, bó ɖɔ mì ko yi gbǒnɔ lɛ́ɛ zín ɖɛ ɖo goxo. Lě e è nǎ tɛ́ yě sɔ́ nyi hwesivɔ́ gbe fínɛ́. Bɔ tɛ́tɛ́ énɛ́ e dɔn wá bɔ Gbɛhanzin zín dɔn wá é ɔ́, mǐ mɛ mɛwi ɖi ɖó fínɛ́ ka ɖe égbé din. Bɔ yovo lɛ́ɛ húzú, bɔ mǐ mɛ mɛwi ɖi ɖi ɖó fínɛ́. Nú è mɔ nukún jɛ mɛ ɔ́, mǐ mɔ yɛhwenɔ ɖě kú gbeɖé, bɔ è ɖi ɖó tɛ́ kpɔ́n. Mǐ bɔ è kɔn ɖi mǐdɛɛ bɔ é nyí acɔ́. Bɔ é nyí tɛ́, ɔ ɖi mǐdɛɛ ɖó tɛ́. Nú nǔkanbyɔ́ ɖokpó wɛ nǔgbó mɛ. Yovo lɛ́ɛ ka ɖɔ è ní tɛ́ ɖó fínɛ́. Yovo lɛ́ɛ wɛ Dadá Gbɛhanzin mɛ ma ɖó mɛɖé lɛ́ɛ, è kún ɖó xwé ɖě fí ó, kún ɖó xɔ ɖě fí ó. Má yě tɛ́ yě ɖó tɛ́ hwesivɔ́ gbe fínɛ́. Un jɛ xó lɛ́ɛ jí xomɛ nɔ sin mì tó sɔ́ gbe ce nɔ súsú mɔ̌. Yě tɛ́ sɔ́ hwesivɔ́ gbe fínɛ́. Mɛ égbé din ɔ́, mǐ mɛ mɛwi kɛ́ɖɛ́ ka tɛ́ yí wɛ din sín. Bɔ è lɛ́ sɔ́ hǔn ɖagbe Viɛxwé tɔ́ ba ɖɔ Viɛxwé bɔ gɔgɔgɔgɔ bɔ mǐ bɔ è sɔ́ mɔ̌to lě wá nú mǐ, bó ɖɔ kɔ ɔ́ bíyá. É ɖo hwǐn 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 hwǐn. É ɖo akɔ yɛ kún byɔ́ ɖɔ mǐ yɛ ɖe sín. Akɔ yɛ kɔ bíyá. Akúnfó byɔ́ nǔ ne ma tún ɖɔ susu mí yɛ ɖe. Akɔ yɛ bíyá. Mɔ̌ mǐ ná ɖɔ bó ná tó gbe nú mi bɔ tlala ɔ́, bɔ din ɔ́ ɖó tlala ɔ́, mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mɛ gěgé bó nyí mɛwiví lě, awǒnyɔ́ tɔn wi lě, bɔ mǐ gɔ́n lɛ́ɛ fɔ́n gǔ mɔ̌ ɖɔ nǔ e nyí vodún ɔ́ lé awǒvi wɛ é nyí. Awǒvi kpódó vodún ɔ́ kpó ɔ́, vogbingbɔn tɛ́ ka ɖ'é mɛ? Vogbingbɔn tɛ́ ka ɖ'é mɛ? Ɖó mǐ ɔ́, ɖó nǔ égbé din ɔ́, nǔ ɖěbǔ tíin bónú è vɛ́ ɔ́ ɖɔ vodún sín nǔ, bó ɖɔ ɖɔ jǎ, jǎ nǔ e Jezu sín awu mɛ un ɖe, Jezu sín kanjɔ mɛ un ɖe kétékété. Vogbingbɔn ɖě tɛ́ ka ɖo Satáan kpódó, ɖó è nǎ tunwun nǔ e hɛn è nǎ mɔ bó ylɔ́ ɖɔ Satáan é, è nǎ tunwun nǔ e è nǎ mɔ bó ylɔ́ ɖɔ vodún Mawu é. Vogbingbɔn ɖě tɛ́ ka ɖ'é mɛ? Vogbingbɔn ɖ'é mɛ káká kpɛɖé yi. Nǔ e tínmɛ kpɛɖé nú. Mɛ e nɔ hu mɛ a ɖo yɛ din bɔ mɔ̌to gba we din ɔ́, awǒvi nɛ́. Awǒvi nɛ́. Accident. A ɖo yɛ bo klɔ́ afɔ bo jɛ ayǐ din ɔ́, a ɖɔ awǒvi tɛ́ ka ɖi yi. Awǒvi tɛ́ ka ɖi ka ba. Hǔn mɛ e nɔ sɔ́ bǒ nyanya bo nɔ ɖó nú mɛ é ɔ́, awǒvi lɛ́ɛ nɛ́. Awǒvi nɛ́. Hǔn mɛ e nɔ wa ɖagbe ɔ́, yědɛɛ mɔ awǒvi nɛ́. Mɛ e nɔ wa ɖagbe ba gbɛ ɔ́ ɖe hǔn. Mɛ e a ɖo yɛ din bɔ mɛ ɖě xwí ba sɔ́ kankan bo da ɖe xwe gba mɛ ɖɔ kpɔ́n awǒvinɔ élɔ́. Problème nɔ. Ɛhɛn, kpɔ́n awǒvinɔ élɔ́. Bɔ hwɛ ka ylɔ́ nǔ mɛ sɛn mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn, ée yědɛɛ ba wi ná ɖó yovo tó mɛ, bó ɖɔ Saint Pierre, Saint Jacob. Káká bɔ lě e xo Jezu gbɔn é ɔ́, yě xlɛ́ bǐ xwí bó xwe ganza ɖé, yě xlɛ́ bǐ. Hwenɛ́nu appareil ɖě ka tɔ́n wɛ. É ka tɔ́n ǎ. Mise en scène sín. Nǔ lɛ́ɛ bǐ ka ɖe égbé din bɔ photo tɔn ɖe. Énɛ́ bǐ din mɛ blɛblɛ wɛ sín. Bɔ é ɖɔ mǐ ɖɔ dó Tɔ́ ɖó Vǐ ɔ́ ɖó Yɛsinsɛn. Bɔ è lɛ́ mɔ akpá énɛ́ xwé mǐ. Mǐ wá akpá énɛ́ xwé ɔ́, mǐ tínmɛ akpá énɛ́ xwé kpɛɖé. Akpá énɛ́ xwé ɔ́. Ɖó Tɔ́ ɔ́, ɖó Vǐ ɔ́, ɖó Yɛsinsɛn. Din ma wɛ un ɖe mɔ̌ ǎ. Ahɛn, nɛ̌ nɔ ka nyí. Ɖó mǐ mɔ Jezu sín ɖiɖe ɔ́ lě ɔ́ lě. Lě mǐ ɔ́ bló. Ògbé mitɔn wɛ è sɔ́ bó húzú. Nɛ̌ è ka húzú gbɔn? Mi tínmɛ kpɛ akpá énɛ́ xwé kpɛɖé nú. É ɖiga kpɛɖé. Mi tínmɛ. Énɛ́. É ɖɔ un ɖe xóxó ɔ́, un ko bɛ́ xó ɔ́ tínmɛ mi jɛ nukɔn ɖ'ayǐ, có mi jǔ dó mi la byɔ́ ɖěvo. Ògbɛ ɔ́ ɖó nusú ɖ'ayǐ ǎ. Dagbo dagbo, é nyí gǎn xɛsú lɛ́ɛ hwenu wɛ ǎ mɛ. Dakódɔn lɛ́ɛ hwenu wɛ ǎ. Hwegbaja lɛ́ɛ hwenu wɛ ǎ. Éo, é lɛ́ gúdo dɔn ɔ́. É wɛ yědɛɛ ɔ́ ɖɔ bien avant Jésus-Christ. Ahɛn, gbɛ ɔ́ ɖó nusú ǎ, bɔ nǔɖé jló hwenɛ́nu sín mɛ lɛ́ɛ ɖěbǔ e nɔ wa. È wa ɖěbǔ káká nɛ́ mǐ sɔ́ nusú ɖó nǔ ɔ́ nu. Éɖée kɔn yě ɖe káká káká káká, bɔ mɛ e sɔ́ tutomɛ tɔn lɛ́ɛ ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě wá ɖɔ gbeɖé. Nǔ e mɔ̌ e amɔ̌ mɛmɛ tɔn lě ma nɔ xɔ adǎká gángan lě ɔ́, é kún nyɔ́ ó. Nyɔ̌nu ma ɖó nusú dandan, bɔ adǎká ná ɖe kpo fí e Dadá kpódó Dakpó súsɔ́ tɔn ɖe é nɛ́. Bɔ è wǎ mlɔ́ ayǐ bɔ yě ɖɔ bɔn, è wǎ lin tamɛ kpɔ́n bó fɔ́n gblé yi bó ɖɔ é jɛ azǎn bó kɔ́ nɔ ma ɖó hǔn, è ní bǐ ná alɔlinya émí. Azǎn tɛ́nwe ɖɔ é ɖe nɛ́. Bǐ ná alɔlinya, bɔ yě bǐ kplé bó sɔ́ gǎn ɖó yěɖée lɛ́ɛ mɛ. Bɔ é ɖɔ énɛ́, mǐ ná sɔ́ gǎn gbɔn xwé lɛ́ɛ xwé lɛ́ɛ gbe. Có mǐ ka bló mɔ̌, mɛ mǐtɔn ko kú lɛ́ɛ mǐ ná flín yě. Flínflín yětɔn mɛ ɔ́, mɛɖé ma yí gbe bó ná sɛn ǎ, mɛ ná ɖɔ. Mɛ ɖěbǔ ɔ́, nyɛ si sɛn ǎ. Nyɛ si sɛn nǔ énɛ́ ɖe. Lě mɛ e kú wɛ mǐ sɔ́ nǔkpɔ́ mǐtɔn sɔ́ ɖé wá jí. Mɛxó mǐtɔn hwenɛ́nu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mɔ̌ gbacɛ, yě ɖó acɛ. Zan jɛ dlɔ̌ xo yě jí, bɔ yě jɛ mɛ yětɔn ko kú lɛ́ɛ bǐ mɛ e gbɛ lɛ́ɛ é ɔ́, zan jɛ dlɔ̌ xo yě jí. Mɛ e gbɛ lɛ́ɛ, zan jɛ dlɔ̌ xo yě jí, bɔ yě nɔ mɔ tɔ́ yětɔn e ɖɔ yě ní wá nɔ tɛn tɔn mɛ yě gbɛ lɛ́ɛ é. Bɔ yě ɖɔ ée nǔ ɔ́ a jɛ dlɔ̌ kú jí, é jɛ kpákpácá jí ɔ́, a gbɛ́ gbe nú bǐ mɛ. Yě ɖɔ éyɛ́ nɛ́. Mɛɖé yí gbe bó ná wa ɔ́, yě amɔ̌ ɖɔ é sán kú dlɔ̌ nɛ́ ɖě ǎ. Fí e è wǎ cɛ́, è wǎ ba akwɛ́wókwín. Bɔ vodún mǐtɔn dɔkunnɔ lɛ́ɛ nɔ dó yi bǐ din, è wǎ ba akwɛ́wókwín. Yě ba akwɛ́wókwín ɔ́, yě cɛ́, bó ɖɔ éyɛ́ nɛ́. Mɛ yí gbe bó ná sɔ́ nǔ lɛ́ɛ sɔ́ kplá lɛ́ɛ ní wá. Mɛ yí gbe ba akwɛ́wókwín, mɛ yí gbe ba sɔ́ kplá lě. Bɔ yě gbe ɖɔ émí awu tɔ́ mítɔn sín tɛnmɛ mí ná nɔ. Bɔ è ɖɔ éyɛ́ nɛ́. Ényí a yí gbe bó ná yí agban élɔ́ hɛn ɔ́, kú nɔ hun agban ɖo ta ná nɔ ǎ. Fí mɔ ɖé gosín énɛ́. Kú ɖě nɔ hun agban ɖo ta ná nɔ ǎ. Ényí a yí gbe ma sɔ́ da towe sín lɛ̌ sɔ́ kplá ɔ́, kú ɖé mɛ azɔn ɖé mɛ ǎ. Bɔ sɔ́ kplá nɔ cí lě. Có yɛvo wá húzú sín mǐ sí. Mi sɔ́ ɖó nǔ yɛ. Éɖé. Mi sɔ́ ɖó fí. Énɛ́. Éɖé. Sɔ́kplá nɔ cí mɔ̌. Lě sɔ́kplá nɔ cí é ɖíe. Lě nɔ cí é nɛ́. Ɖó ɖi ɔ́ ɖo gosín dě ɔ́, é nɔ wá gbɔn ɖi ɔ́ jí ɖo fí. Má mɔ te fí. É gosín lě ɔ́, àmọ́ nɔ é gbɔn ɖó asi ɖe fí. Énɛ́. Bó dín, ɖi ɔ́ lɔ gosín dě ɔ́, é nɔ wá gbɔn élɔ́ jí. Bɔ yovo lɛ́ɛ ka wá bó wá mɔ nǔ mǐtɔn ɔ́, é nyɔ́ nú yě dɛ̌ ɖɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖ'ayǐ ɔ́, mǐ ɖɔ vodún xweyǐgbe agun, mǐ ɖɔ sɛ́mɛ ɖó ayǐhɔ́n nɔ. É xɔ mi ɖ'é mɛ. Étɛ́ mɛ ná xɔ we ɖe é ka ɖe? É ní xɔ mi ɖo kú sí, bó xɔ we azɔn sí. Ɛhɛn, yovo lɛ́ɛ amɔ̌ yě mɔ ɖɔ sín mǐtɔn élɔ́ é nyɔ́ dín. Sín croix lě ɔ́ é nyɔ́ dín. É nyɔ́ dín. Fúwa énɛ́ din ɔ́ lɛ́ɛ é nyɔ́ dín. Bí mi ka yi sín mǐ sí ɔ́, mǐ ɖokpó ka lɛ́ jɛ sínsɛ́n jí. Fúwa énɛ́ e ka bló, è bló ɖó nǔɖé jí ɔ́ ɖi interdit wɛ nɔ nyí. Sɛ́ndónú wɛ nɔ nyí. Sɛ́ndónú wɛ. Sísí wɛ nɔ nyí. Énɛ́, sísí nǔ sísí wɛ nyí. Bɔ yě dě ka sɔ́ ayihún da ná égbé din. Ée wǎ mɔ lě ɔ́, yě dě wá sɔ́ bó wá lílɛ́, bó wá sɔ́ ɖó lě. É ɖe mɛ ce lɛ́ɛ mi, wá yi. É ɖe mi xo kpá ɖokpó vodún yɛhwe ɔ́. Wá sɔ́ ɖó lě. Mǐdɛɛ lě croix atɔ́ɔ́n gbɔn ɖíe. Lě croix atɔ́ɔ́n gbɔn ɖíe. Mǐdɛɛ tɔn ɖe ɖíe. Ée yovo lɛ́ɛ amɔ̌ nú mǐtɔn kɛ́ɖɛ́ zé sɔ́ bó húzú dó mǐ é. Mi bɔ mi ɖésú mi kpɔ́n. Wá sɔ́ ɖó lě. Bɛ́ sɔgbe pɛ́. Bó jɛ ɖ'ayǐ xóxó ɔ́, è ɖɔ kpɛ́ zǎnfɔ́nhwejí tɔn. Ɖó zǎnfɔ́nhwejí ɔ́ tɔ́n sɛ́n lě. Bó wá ɖe kpɛ́ gbadahwejí tɔn. Kpɛ́ xuligojí tɔn. È ɖɔ kpɛ́ zǎnfɔ́nhwejí, gbadahwejí, xuligojí, vovolívoví tɔn. Lě ɖɔ gbɔn é nɛ́. È wǎ ɖ'é wú káká é tá cí ɖɔ amagbe sa wɛ, amagbe mǐtɔn sa ɖe, è wǎ ɖe sín mɛ. Bó ɖɔ kpɛ́ da ce tɔn. Kpɛ́ vǐ ce lɛ́ɛ tɔn. Mǐdɛɛ kɔn ɖɔ fɔn fí ɖé ɔ́, mǐ kún ɖó vǐ ɖɔ mɛxó lɛ́ɛ ɖó vǐ. Énɛ́ jɛ́n élɔ́ sɔ́, bó ɖo mǐ zán wɛ. È ɖɔ kpɛ́ da ce tɔn, kpɛ́ vǐ ce lɛ́ɛ tɔn, kpɛ́ nǔ yɛ se lɛ́ɛ tɔn. Aho un ka xo wɛ ná ɖi. C'est tout. Xo wɛ ná ɖi. Bɔ yě ɖɔ français au nom du Père, tɔ́ ce sín nyǐkɔ tamɛ. Et du Fils, vǐ ce lɛ́ɛ sín nyǐkɔ tamɛ. Et du Saint-Esprit. Ɖo nǔ yɛ se mɛ ta ɔ́, amɔ̌ un xo wɛ kan ɖi mɛ. Amen. Pɛtɛ. Hǔn mi, ényí ɖɔ mǐ ɖó mɔjɛmɛ din ɔ́, é cí ɖɔ bɔmí ɖokpó ɔ́ jɛ́n è sɔ́ dó bɔsin ɔ́, bɔjú ɔ́. Bɔjú ɔ́ wɛ fló bɔsin ɔ́. Hǔn nǔ mǐtɔn ɖokpó ɔ́ jɛ́n è lɛ̌ vɔ́ yi bló ɖó alɔ ɖěvo jí bó sɔ́ ami bɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ nyɔ́ sɛ́n mǐ hú mǐdɛɛ ɖésú ɔ́ tɔn. Mi bo kpɔ́n cimetière, cimetière ɖɔ è ɖɔ Gbɛhanzin dɔn wá ɖɔ mɔ fí. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kɛnklɛ́n. Yovo lɛ́ɛ bó tɛ́ ɖó fínɛ́ sí. Ényí è ɖɔ è ɖo vodúnxwe ɖu wɛ, vodúnxwe ɖu wɛ ɔ́, mǐ ɖó ná sɔ́ nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ. Mi ɖésú é wɛ zɔ́n bɔ mǐ ba mɛxó adǒdó lě hǔn, bɔ é ɖɔ mì ná má nǔnywɛ́ xá mi. Mi ɖésú mi mɔ démonstration lěhunkɔtɔn din ɔ́, mi ɖésú mi sɔ́, bó sɔ́ nǔnywɛ́ sɔ́ ɖ'é wú, mi ná mɔ ɖɔ jí é kún nyí nǔ kpa ɖɔ ó. Éyɛ́ din ɔ́, é nyí nǔ kpa ɖɔ ǎ. Nǔjɔnǔ, nǔ e mǐ ma tunwun ǎ é, bó ɖo manyɔ mɛ, bó ɖo wi mɛ é ɔ́, zogbɛ́n táto nǔ e ɖo wi mɛ é jí wɛ mǐ ɖe. Mi fɔ́n sín amlɔ mɛ. Mɛwi lɛ́ɛ, mi fɔ́n sín amlɔ mɛ ɔ́, é sín xó wɛ bɔ mǐdɛɛ mǐ ɖɔ mǐ ná gbɔn yɛkan bó ná ɖɔ nú mi. Ényí ɖɔ agun ɖé tɔn ahwan mǐ ɖe. Mǐdɛɛ mǐ ɖɔ mǐ ɖó mɛ ɖě bó ahwan ɖě tɔn wɛ, alě nǔ ɔ́ nyí gbɔn é ɖɔ mi ɛ jɛ́n mǐ ɖe. Ée mǐ xó dó din káká é ɖíe, è ja blǒbló gbé ɔ́, Satáan ɔ́ mɛwi jɛ́n ɔ́ nyí. Mɛwi jɛ́n ɔ́ nyí. Bɔ mɛ wá hwlɛ́n mǐ é ɔ́, é ɔ́ mɛ wěwé. É nyí mɛ wěwé. Bɛ́ alo. Din ɔ́, yě ko lɛ́ sɔ́ din, bó ko lɛ́ sɔ́ dó mɛwi bló ná mɛ. Bɔ è ko lɛ́ ɖɔ lé Awɔnlin yɛ ji ɖɛ kété bɔ xó ko lɛ́ ɖo kpɔ́. Mi ná se din zaanɖé. Bɔ è ko lɛ́ ji Awɔnlin. Ee nɛ. Nǔ gbɛ élɔ́ mɛ mɛ. Má ná xlɛ́ ɖokpó mi, a tó tɔn hwɛn ná ɔ́. Má ná xlɛ́ ɖokpó mi. Xwé ɖé tíin bɔ è ylɔ́ ɖɔ dězanxwé. Nɛ̌ mi ko ɖɔ dó yovógbe mitɔn lɛ́ɛ mɛ? Feuille de rameau. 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 Ee nɛ, ɖó nyɛ se é ɖo dě mɛ ǎ. Hǔn xwe énɛ́ ɔ́ xwe mǐtɔn wɛ sín. Má yɛ ɖɔ nú mi. Lě hwenu wɛ daagbo mǐtɔn nɔ ɖu xwe énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́. Lě hwe lɛ́ɛ jɛ́n ɖíe. Normalement, dǒ má yi ma ɖu súngbɛ ɔ́, mǐ ná ko ɖu wá yi nú wɛ sín. Hǔn tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ kplɔ́ to ɖ'ayǐ xóxóxóxó. É ja to ɔ́ kplɔ́ gbé ɔ́, nɛ̌ è ko nɔ bló gbɔn? È xó kan dó mǐ mɛ. Tɔ́gbó lɛ́ɛ yě tɛ́nkpɔ́n. Yě tɛ́nkpɔ́n. Yě tɛ́nkpɔ́n. Tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ tɛ́nkpɔ́n. Bó to nǔ ɔ́ bǐ ɖ'ayǐ. Bó to nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖ'ayǐ. Nú mǐ. È nɔ yi ba dězan wɛ è nɔ yi hɔn. È nɔ yi hɔn azan e ɖo dě xomɛ é. Dě ɔ́ tɛ́ntin. Yě lɔ din yě sɔ́ bó. Mi jó dó nú nɔ kló ají má mɛ afɛ sín ɖɔ nǔ nɛ́ bló mi. D'accord. Ahan, é nɔ nú mǐtɔn. É nɔ é nɛ́. É nɛ́. É nɛ́. Voilà. Má mɛ afɛ sín ɖɔ. Hǔn é ní nɔ sɔ́kplá mǐtɔn jí. É nɛ́. É nɔ lě nyɔ́. É nɔ mɔ̌. É nɛ́. Hǔn dězanxwé wɛ mǐ ɖu ɖ'ayǐ. Bɔ mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è ɖɔ é kún nyí forcé, è kún ja ɖagbe wa nú mɛ gbé má lɛ́ forcé mɛ ó. Ɖɔ yɛ mǐ ná nɔ kplɔ́ to ɔ́, mǐ ná nɔ kplɔ́ to. Bɔ mǐ ka ja to ɔ́ kplɔ́ gbé ɔ́, mǐ ná mɔ agbanlúnsú ɖokpó, bó ná mɔ wǔlɛ́gban ɖokpó. Bɔ mǐ mɛ mɛxó hwenɛ́nu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ nɔ ba mayijɛxá lɛ́ɛ é, bó nɔ kúzú dó agban ɔ́ mɛ, bó ko nɔ ba atín avlatɛ́tɛ́ atɔnnɔ, bó nɔ kun do bó nɔ sɔ́ d'é mɛ ɖo hɔn lɛ́ɛ tó, bɔ è nǎ ɖó tó gbe sɔ, bɔ è nǎ ɖɔ hwɛ yí gbe bó ná ta, bɔ hwɛ ɖɔ un ná ta. È yí gbe, hwɛ yí gbe bó ná ta, hwɛ jɛ xwé xwé nɔ bló, mɛ nɔ gbɔ ɖɔ mǐ ná gbɔ sɔ́ tán lɛ́ɛ sɔ́ ɖó ná ta xwé. Ná ta xwé. Yovó ko lɛ́ yí sín mǐ sí. É ko lɛ́ yí sín mǐ sí mɛ. Bɔ é jɛ zǎn mɛ ɔ́, Noël ɖó azǎn ɖě fí a? Hǔn ná tá wɛ. É ɖɔ gbe gbejí Jezu Klísu nɛ́. Gbe gbejí Jezu Klísu. Mǐ tɔn nyí azɔ̌ dó a? Hǔn é yi ɖo káká é ɔ́, sɔ́ ɖó azǎn nɛ́ gbe. Daagbo mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ sɔ́ kokló kwɛ́nkwɛ́n ma nyɔ́ tɔ́ ma nyɔ́ nɔ, bó nɔ sín dó afɔví kokló nɛ́ tɔn, yě nɔ ba dězan mɔ sɛ́ dó afɔví ɔ́ wú, ɖó dězan ahɔn ɔ́, ní ná wá jɛ́n ɖé bɔ yě hɔn. Yě nɔ sɛ́ dó afɔví ɔ́ wú, bó nɔ sɔ́ ɖó kɔli mɛ, bɔ amasin yě jɛ jí ya bo gbɔn zǎnzǎn ɔ́, yě nɔ mí dó xwé lɛ́ɛ gbe. Hǔn è mɔ myɔ títá ɖo xwé towe gbe ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ yí gbe bɔ é yí gbe bɔ é yí gbe, é ná byɔ́ xwé tɔn gbe. Ɖó é yí gbe bo tá. Énɛ́, é ɖó nya kanbyɔ́ hwɛ yí gbe bɔ a tá, é ɖɔ ná tá. Ná tá. Bɔ mɛ bǐ á mɔ do ná. É ka bló hwenɛ́nu ɔ́, è bló wá yi zaan ɔ́, wǒ nɔ wá. Fífá ɖé nɔ wá nǔgbó. Fífá ɖé nɔ wá nǔgbó, mɛ ɔ́ ɖɔ fífá xwé. Bɔ è wǎ ɖó kákáká bɔ tɔ́gbó mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ nɔ gbɔn zǎnmɛ zǎnmɛ nya, ɖó mǐ vǐ lě hwenɛ́nu tɔn lɛ́ɛ wútu. To ɔ́ ná nyɔ́ wú. To ɔ́ ná nyɔ́ wútu. Bó nɔ kplɔ́ to ɔ́, wọ́n ɖɔ nya azɔn bǐ ní yi xɔ. È bló mɔ̌ lo ɔ́, è nɔ wá ɖa wɔ̌ wěwé, vɔvɔ, bó nɔ nya azɔn. To ɔ́ nɔ nɔ ganjí. Égbé din ɔ́, nǔ lɛ́ɛ sɔ́ ɖe. Nǔ lɛ́ɛ ɖěbǔ sɔ́ ɖe ǎ. È wǎ kpɔ́n bó sɔ́ yovo nyǐkɔ kpɔ́n bó sɔ́ dó agba mɛ ná. Bɔ nǔ bǐ húzú Satáan. Donc é wɛ zɔ́n bɔ un nɔ ɖɔ yě ɖɔ nyɛ tunwun, nyɛ yi azɔ̌mɛ kpɔ́n ǎ. Fɔn ce sín gbe wɛ un tunwun. É wɛ zɔ́n bɔ un nɔ ɖɔ yě ɖɔ Jezu Klísu ɔ́ bɛ́ xó un se ɖɔ un se yovógbe ɖé ǎ. É bɛ́ sín J E. Mi mɛ wěmasɛtɔ́ lɛ́ɛ din bo tín J E ɔ́, mi ka ba mì ɖɔ mi ɖɔ pronom personnel a? Ahan, nǔ kanbyɔ́ mi ǎ nɛ́. Je. Je nɛ́ sín un, nyɛ. Nyɛ. Mi ɖo nǔ yɛ xóxó. É bló un. É bló un. Je, nyɛ. Nǔ e ɖɔ nyɛ ǎ. Je ɖɔ nyɛ gbeɖé ǎ. Je. Un ɖɔ. Un ɖɔ. Je ɔ́ ná xlɛ́ tɔn mi. A sixú ɖɔ je suis mange a? A sixú ɖɔ je suis travail a? Je mange, je travaille. Bon, a ma ka sɔ́ nǔ ɖě gɔ́ ná, a tunwun nǔ ɖɔ a ɖe ya. Hǔn je ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ un. A tunwun xó ɖɔ a ɖe a, ní è jɛ asɔgbe ná có a tunwun xó ɖɔ a ɖe. Hǔn je ɔ́ ɖo ɖiɖɔ un. Má ná xlɛ́ ɖokpó, je mange. Un ɖo nǔ ɖu wɛ. Je parle. Un ɖo xó ɖɔ wɛ. Je danse. Un ɖo we ɖú wɛ. A ka tunwun tínmɛ ɖé ǎ, bɔ jí mi ɔ́ Jezu xó ɖɔ. Nǔ fí e nǔ ka bɛ́ sín a ka tunwun ǎ. É wɛ nyí fí e nǔ bɛ́ sín é, a tunwun ǎ nɛ́. Donc J E ɔ́, é nyí pronom personnel ǎ. Mɛ ɖé ma blɛ́ mɛ ɖé o. Nǔ ɖɔ ɖé mɛ tunwun a ɖɔ nyɛ ɔ́ bɔ je suis ɔ́ tɛ́ ka ɖɔ? Mi mɔ yovo lɛ́ɛ zán mi ǎ. Yovo lɛ́ɛ zán mi. Hǔn vodún nǔ ɖagbe wɛ nyí. Bɔ mǐ hɛn mǐ ná sɛn. A ɖo vodún sɛn hǔn dago dago towe. Je suis ɖɔ é ɖe nɛ́ mɛ. Je suis yɛ ɖɔ sín. Prononciation mama ɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, Jésus ma ɖó tínmɛ nɛ́. Éo, je suis ɖó tínmɛ o. Je suis ɖó tínmɛ. Jésus ɖó tínmɛ ǎ. Ényí a yi kpɔ́n dictionnaire mɛ ɔ́, a mɔ è wlán je suis ɔ́, bó wlán entre parenthèses, bó wlán je suis. Tɛ́ ɖɔ é ka ɖe bo lɛ́ suis ɔ́ ɖe. Axó nɛ́. Et alors? Hein? Pas blaguer, ma sɔn mi se ça dit. Mo se wo gbe ɖe. On s'a dit xa to a. Fɔn ce sín gbe wɛ un tunwun, bó wá dó fɔn ce sín gbe ɔ́ ka hɛn. Nɛ́. Donc, un jɔ ɖo mi sí, bɔ mi ka jó dó. Bon, bó ɖo mɛ ɖěvo tɔn gbinya wɛ. É ɖɔ yovo ɖé ɖɔ: Chaque fois que nous doutons de nous, c'est la médiocrité de l'autre qui nous rassure. Mais c'est pas bon, mes enfants. Chaque fois que nous doutons de nous, c'est la médiocrité de l'autre qui nous rassure. Ils sont pas bons. Mɛ nɔ jɛ nɛ́ wɛ nyɔ́. Nyɛ se français gbeɖé ǎ lo. Lo yědɛɛ yi bló énɛ́ yɔ có dó mɛ. Ényí ɖɔ mi kanflan kanflan mɛ. Nǔ ɖɔ un ɖe din é yě mɛ yovo tomɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yědɛɛ. Ton caméra va to kpɛɖé. Nǔ ɖɔ un ɖe din é ɔ́, yě mɛ yovo tomɛ wɛ ná ɖe kúnnu ná mɛ. Lě mǐ se gbɔn é ɔ́, nyɛ o yovo tomɛ ɖé mɛ nyi lɔ ka ná gɔ́n tɔn wɛ ma mɛ ba yi ba do ná. Yě mɛ e nɔ sɛn o kanflan nǔ e ɖɔ è ɖe bɔ mǐdɛɛ din ɔ́, mǐ yi zǎnzǎn ɔ́, è nɔ yi amǐsa zǎnzǎn, mɔ yi hwemɛ, mɔ yi gbada, bɔ nyɔ̌nu énɛ́ gbé mɛ ka ba sú ɔ́ gbɛ. Nyɔ̌nu énɛ́ gbé mɛ káká bɔ é sɔ́ sixú kpé nukún vǐ tɔn wú ǎ. Mɛ dɔn ya wa nɛ́ lɛ́ yɛ nɛ́. Ba yi amǐsa xɔ mɛ égbé din ɔ́, a sɔ́ gbɛtɔ́ 100 ɔ́, nyɔ̌nu e ná ɖ'é mɛ é ɔ́, é hwe byɔ́ nyɔ̌nu 80 nɔ ɖ'é mɛ. Hǔn lě mǐ se gbɔn é ɔ́, a yi yovo tomɛ ɔ́, papa, yě mɛ papa e retraité lɛ́ɛ yě wɛ nɔ yi amǐsa tɔn. Bɔ amǐsa yi yědɛɛ tɔn ɔ́, yě ka yi bónú ganxixo ɖokpó wá bló wɛ ɖe bónú é zɛ ganxixo ɖokpó ɔ́ wú ɔ́, hwɛ sán mɛ ɖé xɔ mɛ ǎ. É ɖó ɖɛ ga ɖé bɔ mɛ ɖě nɔ xo tɔn ǎ, lě mǐ se gbɔn é nɛ́. Mǐdɛɛ din ɔ́, è sɔ́ tɔn alɔ bǒ e nǔ bǒ nyí nǔ ɔ́ ɖe to mɛ fí é ɔ́, mǐ sɔ́ tunwun ǎ. Hwlɛngán nyí jɛ́n ɖé a, mǐ sɔ́ tunwun ǎ. Bɔ ényí daagbo mǐtɔn lɛ́ɛ nyí Ajɔ̌ nyí ɖe. Dɔkunnɔ, ényí nǔ bó vɛ́ mǐdɛɛ tawun bɔ é wɛ zɔ́n bɔ mǐdɛɛ mǐ fɔ́n hǔ tawun bo bɛ́ é ɔ́, nyɛ din ɔ́ hɔ̌nsíví dɔvɔnu wɛ nyɛ nyí. Midɛɛ din ɔ́ hwɛgboví gěnu wɛ mi nyí. Bɔ è nǎ ylɔ́ mɛ ɖě ɖɔ un cí hwɛgboví gěnu bɔ é ná ɖɔ étɛ́? Nyɛ nyí mɔ̌ ǎ mɛ. Étɛ́ nyɛ nyí mɔ̌ ǎ mɛ, Jezu ví awumɛnu e mɛ. Jezu ví awumɛnu. Kinikíní, è nɔ ɖɔ kinikíní hwɛndo Juda tɔn. Hwɛ ɔ́, a ka jɔ ɖo Lɛlɛ, kabǐ a jɔ Sɛ́hun. Bɔ é ɖɔ kinikíní hwɛndo Sɛ́hun tɔn, kabǐ kinikíní hwɛndo Lɛlɛ tɔn ɔ́, é ɖɔ mɔ̌ hwɛ bónú a mɔ gigo ɖé mɛ ǎ, bó ɖɔ kinikíní hwɛndo Juda tɔn. É tunwun ɖɔ jlé Jezu ɔ́ lɔ é hɛn ná nɔ to nu, bó ná sá to nú mɛ wɛ zɔ́n bɔ è hɛn gbɔn Juda sín hwɛndo, akɔta hwɛndo ɔ́ mɛ. Hwɛndo e nyí nǔ e mɛ. Ée nɔ é ko yá Jezu sín xó ɔ́ ɖésú ɔ́, un ba bɔ yá mi ná wá. Mi ná ɖɔ. Bɔ fí e bɛ́ sín e lě nyí gbɔn é, mɛ e nyí tɔ́ tɔn é. Nyɛ ná tín bǐ mɛ nú mi. Ɛ, mi ná ɖɔ xó énɛ́. Mi lɛ́ mɔ tó nú énɛ́. Nyɛ lɛ́ mɔ tó Bíblu ɔ́ kpɛɖé mɛ. Eyɔ, é ná cɛ nú mi. Amɔ̌ gbɛ ná wo gbǎ ɔ́ sinsɛn vodún ɔ́ tɔn sín ahan mɛ. Mi ná tó etɔ́ mɛ jí fí mi ɖe ɖo fí din é ɔ́, mi ɖo Hweli ɖo Sɛ́hun sín yɛkan mɛ mi ɖe. Tɔgbo Kpomalé gɔ́n. Tɔgbo Kpomalé gɔ́n é wɛ mi ɖe ɖo fí. É ba dǒ hwɛndo mǐtɔn gbígbídí. Fí ɖé mi jɛ Akpokpá o, abǐ mi jɛ Akpo ɔ́ mɛ, ɖo Kedevi wɛ, fí ɖé bónú mi ɖɔ lé mi xweyǐgbe Akpokpá ɖo Tɔ́kán wɛ gɔ́n énɛ́ ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná wá. Mɛ ɖé ka ɖo mi ba wɛ din bó ná ylɔ́ ɖo togudo wɛ, fí ɖěbǔ wɛ ɖe, bónú é ba ná lɛ́ ɖó mɔjɛmɛ dó nǔ e ɖɔ mǐ ɖe din é jí, abǐ kanflan ɖó nǔ e é lɛ́ nyí tawun bɔ é ma ba ná ɖɔ ǎ, bɔ mi tɛ mi ka gbɔ ɖɔ nú mi. Azɔn e wá gbɛ mɛ. Mɛ ná xɔ nɔ gba azɔn titewungbe. É nɔ xo gbɔ mɛ zɔn. Tɔ́ e lɛ́ɛ nɔ e lɛ́ɛ lobo nɔ. Hwi mɛ ɖé tín din, bɔ a ko wǔvɛ́ se ɖo gbugbɔ mɛ. Asetɔ́ ko ya dó nú we bɔ a wo jɛ kpo gbɔn amǐsa xɔ mɛ, amǐsa xɔ mɛ ká bɔ ó gló we. Nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ gbugbɔ we, a sɔ́ nǔɖé bɔ é nɔ yi nukɔn ǎ hǔn, sɛkpɔ́ mɛ ná xɔ bónú é ná ɖe wě tɔn xá we. É hɛn ná kɛ nú ɖokpó dó fínɛ́. Hɛn kɛ nú ɖokpó dó akpá énɛ́. Mɛ ɖo cɛ́ni mɛ fínɛ́ lɛ́ɛ é. Taɖunɔ wɛ è sɔ́ wá bó ɖɔ nú mì. Bɔ un wá kpɔ́n ɖɔ kún taɖu lé gě ɖíe, bɔ è ɖɔ cá xo. Un kún xwé tɛ́ mi kún ka tunwun kpɔ́n. Nɛ̌ un ka gbɛn tló lé gě wɛ nɔ. Lé è sɔ́ yi Jako wɛ ɔ́, è ɖɔ kún mɛ é ɖɔ dɔ kún taɖu o. É gě wɛ. Hǔn walɔ énɛ́ ɔ́ vo wɛ nɔ gbɔn. Mi yǒ nǔ atɔ́ nyɛ gɔgɔ wɛ nɔ ɔ́. Taɖunɔ lɛ́ɛ fí din. Bɔ éyɛ́ ɔ́, un ko tún gannú éyɛ́. Bɔ mɛ tɔn lɛ́ɛ akpé bǐ ɔ́ sú xó. É wɛ yě nɛ́ yě ɖo xɔ mɛ fínɛ́ tlóló din. Mi ná nǎ lɛ́ kplá mi sɔ́ xlɛ́ mɛ ɖé. Mɛ énɛ́ ɔ́, afɔzɔn wɛ bɛ́, bɔ è jɔ asán afɔ ɔ́, bɔ è ɖɔ mi ka tunwun Tɔ́gbó Kpomalé nya. Mi Hweli. Xwé tɔn gbe ɔ́, Kpomalé xwé wɛ nyí. Bɔ xwé tɔn kpan nukɔn, bɔ sí tɔn nɔ xwé. Mi yi fínɛ́ azɔn ɖé bɔ wɛ ɔ́, é ɖɔ é gló mi wɛ é gló. Mi yi kpɔ́n afɔzɔn e ɖo xwé ɔ́ gbe lɛ́ɛ. Un ka gbɔ afɔ lɛ́ɛ bǐ xwíí, bɔ xó sú ɖ'é nu. É mɛ wɛ zɔ́n bɔ wǎn yí nú mɛ nɔ mǐtɔn nyɔ̌xwanánú, é ɖɔ nyɔ̌nu mímɛ́ Maria, nɔ towe kwíji wɛ a? Xó nɛ́. Bá ka yi sɔ́ mɛ ɖokpó kɔ́ jí wɛ nyí mɛ mímɛ́. Bɔ nɔ towe mɔ̌ nɔ towe kwíji nɛ́ sín. É wɛ zɔ́n. Nɔ etɔn é mɛ dín mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ è xɔ mɔ̌to nú nɔ ce. Bɔ chaque fois année ɔ́, chaque année ɔ́, mǐ nɔ ɖu xwe n'i bɔ gǎn ɖaxó ɖaxó bǐ nɔ wá. Bɔ gendarmerie nɔ wá kplé sín xwé gbe. Bɔ nɔ wá sɔ́ nɔ ce sɔ́ su. Yovo lɛ́ɛ bló káká bó yi lɛ́ bǐ sí mì sí. Fí e mi akpɔ́n dó é ɔ́, fɔnnu wɛ nú we. Bɛ ka jí wɛ jɛ yovo nyǐkɔ towe lo. Un ka yovo ɔ́ ǎ. Aho. Bɔ din ɔ́, nyɛ nyí Yasɛnti. Tɛ́ ɖo Yasɛnti ɔ́. Axóxó nɛ́. Yasɛnti. Nyɛ nɔ gbɔ traduit. Dɛ tɔn jí wɛ nyɛ nyí mɛ. Mi jɛ mɔ̌ ɖɔ mi jí dɛ tɔn jí wɛ nyí. Nyɛ nɔ traduit ɔ́. É cí mi. Ɖó xó ɖě ɖɔ jí nya ɖě wá mɔ̌ ɖɔ. Hǔn nɔ towe ɔ́ ya wɛ ji ɖo fí. Káká káká bɔ tɔ́ tɔn ɖɔ ji ya. Bɔ jiji we ɔ́ ɖɔ so ya e mɛ mǐ ɖɔ nyɛ sɔ́ tunwun ɖɔ mǐ ná cí lě ya mɛ. È wǎ sú ɖɔ Yasɛnti nɛ́. Ɖó è si dín mɛ ǎ. Mo gbɔ sɔ́ dó mɛ wi ɔ́ jí ɔ́. Bó ɖɔ é o ya ɔ́, è wǎ sín ya ɔ́ yɛ lo. Ya e jí ɛ ɖe è wǎ sín lo. Ya e jí ɛ mɛ ya. Tɔ́gbó Kpomalé, è wá gɔ̌n tɔn mɔ̌ jɛ́n nɔ alisa ɖó mɛ mɔ̌ jɛ́n é glɔ́ mɔ̌ tán alo. Có nú mi ná wá gɔ̌n tɔn ylɔ́ mi ná ylɔ́ lobo ná yí. Mi kpɔ́n mi jɛ wá fí tó mi kpɔ́n mɛ ko tí zun ká mɛ tí mɛ ko lɛ́ bǐ. Mi nya kanbyɔ́ mi ɖɔ un jlé mɛ ɖé ká mi ba din bó ná ylɔ́ din kléwún abǐ mɛ ɔ́ ná bló WhatsApp nú mi bó ylɔ́ sín tomɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́. Alǒkan tɛ́ jí é ka hɛn ná gbɔn? É ná ylɔ́ mi ɖo 97 24 17 36. Mi lɛ́ vɔ ná. Abǐ 97 24 17 36. Abǐ 95 15 60 80. Bó ná ali akpó énɛ́ ɔ́ mi gbɔn jí ɔ́ mi hɛn mi ná. Mi amɔ̌ mɛ ɖaxó nǔ nyɛ é ɖɔ mǐ ɖe din é ɔ́, nǔ nyɛ ɔ́ é dɔ́ jǐ tɔn bó fɔ́n wɛ. Bɔ é ɖɔ mǐ ɖe mǐ é sɛ sín xwé dó wǔ ná tawun wɛ. Mɔjɛmɛ ɖěbǔ e ba mi ɖe bó ná tunwun nǔ bó tunwun nǔ ɖo hwɛndo sín akpáxwé ɖo danmɛ sín tan, danmɛ sín tan gěgé tín ba biba hǔn. Sɛkpɔ́ mɛ ɖaxó ɔ́ énɛ́ ɔ́ é ná ɖó éyɛ́ ɔ́ é ɖɔ lé mí lɛ́ɛ ɔ́ mí sɔ́ émí ɖé jó hwɛndo ɔ́ wɛ. Hwɛndo ɔ́ lɔ ka bú yi ǎ. mǐ wá gɔ̌n tɔn nǔgbó din, é mɔ ɖɔ éo, nya yɛ ɔ́, hwɛndo ɔ́, é ɖuɖu bó ɖuɖu i tɛlɛ ní. É ɖɔ Jezu yɛhwe ǎ, vodún yɛhwe wɛ ɖɔ. A ka gbɛ́ yɛhwe xó, bó ka yi yɛhwe xɔ mɛ. A gbɛ́ yɛhwe xó, bó ka yi se yɛhwenɔ. A yi gbɛ́ yɛhwe ɔ́ xó tɔn bó ka lɛ yɛhwe ɔ́ sin tɔn, bɔ tɛ́ gbɛ́ a ɖe, tɛ́ wa a ka ɖe? Mi ná mi kpɔ́n nǔ lɛ́ɛ mɛ. Alɛ nɔ jǐ ví, alɛ nɔ xomɛ. Yɛhwe gbɛ́ mǐ ɖe. É gbɛ́ mǐ ɖe te ɔ́. É mɔ ɖɔ Jezu yɛhwe kpɔ́n nɛ́. Yɛhwenɔ wɛ xo ɖɛ nú we, yɛhwe ɔ́ nɔ tɔn. Bɔ a yi lɛ yɛhwe sin ɖo yɛhwenɔ gɔ́n, ɖo yɛhwenɔ kpá mɛ. Ɖo yɛhwe xɔ mɛ. Ɖo yɛhwe xɔ mɛ. É ɖɔ é kpa jɛ kpo bo sɛn nǔ ɖe o. Bɔ klú wa é kɔn jɛ kpo bo nɔ sɛn. É ɖíe. Mɛ yi lɔ ma yi ma o, ma yi ɖɔ gbɛtɔ́ jɛ́n kpa. É ɖíe nǔ ɔ́ ɖo lě. É ɖíe nǔ ɔ́ ɖo lě. Àmọ́ mi ɖo te kpo mɛ. Àmọ́ mi ka kpé wú. Nya nya. Nyɛ mɔ nǔ e jɛ kpa. É ɖíe nǔ ɔ́ ɖo lě. É ka húzú ɖó lě. Bɛ́ yɔ hɛn mǐ tawun din bó yɔ kpɔ́n. Mɛ tí wá ɖe mɛɖé jí ɔ́, mɛ ɔ́ nyi kɔ dó lě. Agbɛjɛ nɔ nǔ e kpácá nyɛ é ɔ́, nǔ mǐtɔn e nyí sinsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ, tlala hǔn mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ a? Bɔ yɛhwenɔ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, hweɖénu lɛ́ɛ wá tíin lɔ bɔ è nɔ sɔ́ yě dó kpɔn mɛ bɔ è nɔ kɛ hwe xɔ ná. Dadá mǐtɔn lɛ́ɛ kpo kɛ hwe ká ná jí fí. Bɔ è nɔ kɛ hwe xɔ ná, bɔ ɖěvo tíin bó nyí mɛwe hwɛndo, bɔ cyɔ kú din è nɔ ɖɔ ɖɔ ayǐbatɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ kún sán ba yi ó lé. Yɛhwenɔ lɛ́ɛ sín mɛ wɛ ná ba yi. Mi ná tínmɛ nú mi, mi ná tínmɛ nú mi. Énɛ́ ɔ́, vǐ mǐtɔn ɖokpó nyí yɛhwenɔ, un ja nyǐkɔ tɔn ɖɔ gbé ǎ. Bɔ è ylɔ́, è sɛ́ wɛn d'é sín Rɔma tomɛ dɔn. Mais papa sɛ́ wɛn d'é ɖɔ ní wá. É wá é kanbyɔ́ ɛ ɖɔ, bɔ nɛ̌ mi kɔn ɖi mɛ gbɔn, akwɛ́ ɖ'é mɛ a? Dǎwe ɔ́ gbadó mɛ. Akwɛ́ ɖ'é mɛ a? Mɛ ɔ́ xun. Est-ce qu'il y a l'argent dedans? Très bien. Bɔ dǎwe ɔ́ ɖɔ xun. Ɖó mǐdɛɛ nɔ ba gbɛ dó tawun wɛ. É ɖɔ xun, akwɛ́ ɖ'é mɛ. É ɖɔ nɛ̌ è kɔn bló gbɔn, lě è nɔ yi agɔn gbɔn é, lě è nɔ bló lɛ̌ gbɔn é ɔ́, é ɖɔ bǐ n'i. Bó ɖɔ ée nɛ́. Tafɔ mɛ gbɔn é bǐ. Ée nɛ́. Hǔn mǐ sɔ́ si sɔ́ din. Ée nɛ́. Mǐ sɔ́ si sɔ́ din bó kɔn yě sɔ́ nyi gbě bǐ ǎ. Mɛ agbɔ̌ sɔ́ nyǐkɔ yětɔn ɖé má ɖɔ mɛwi hwɛndo. Bɔ nǔ mǐtɔn ɖagbe ɖagbe din ɔ́, yovo kú lɛ́ yí. É yí. Bó kú lɛ́ jɛ mɛwi hwɛndo lɔ. É yí mɛ, é yí accaparer mɛ. Hwɛndo mi ka gbɛ́. Mi ɖɔ hwɛndo kún nyɔ́ wɛ mi ɖɔ bó ka klɔ́, nǔ mǐtɔn ka klɔ́ jó, mi ka mi klɔ́ sí mi sí. Hǔn mǐtɔn lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ jí nɔ xo, surtout aja wɛ nyɔ́ xo yě. A gbɛ́ vodún xó, bó ka yi xo aja ɖo xɔ ɔ́ mɛ dɔn. A gbɛ́ ɖɔ nǔ ɖě kún nyí vodún bó ka xo agucebu. È ɖɔ alɔ è nǎ cá nú vodún jí, non, vodún kún ɖó hǔn ɖě ó. Étɛ́ ɖíe ɖɔ yě ka ɖe? Hein? Moi, je suis venu pour ça, nyɛ wá gbɛ mɛ kpódó nǔ nɛ́ kpó wɛ. È sɛ́ nyɛ dó bɔ mǐ ná fun ahwan ɖésú titewungbe. Abi? Mǐ ná fun ahwan. Éo, mi ka lě mi ka ɖɔ gbɔn din ɔ́, yě mɛ e nyí sisetɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě lɔmɔ̌ yě ɖo sise wɛ. Mi ɖésú mi tunwun ɖɔ nǔ e dó gésí ONG Zědaga mlǎ mì ɖo akɔ ce ɔ́, énɛ́ akɔ zɔ̌ bɔ mǐdɛɛ mǐ nɔ wa nɛ́. Bɔ mǐ ba zɔ̌ yɛ ɖo xwe 6 gbló mɛ tɔn é ɔ́, é ɖó nyǐ ɖě ǎ. Mɛ gěgé ɔ́, éo, éo, éo wɛ nyí. Amɔ̌ égbé din ɔ́, Mawu gbɛ́ acɛ lóo, è nɔ mɔ mǐ ɔ́ yi kpé dó mon père nu mɔ ɖɔ akɔ tɛ́ ka ní jí mɔ ɖɔ akɔ lě nú émí. Mǐ ɔ́ yi kpé dó pasteur nu ɖɔ akɔ tɛ́ ka ní jí mɔ ɖɔ akɔ lě nú émí. Mǐ gbɛ́ ɖɔ ma sɛn sinsɛn mɛtɔn wɛ. Mɛ ɖé gbɛ́ ɖɔ mɛ ɖé ma sɛn sinsɛn mɛtɔn ǎ, nǔ e kpé mɛ ɖé é ɔ́, é wɛ mɛ e nɔ wa. Amɔ̌ è ní ka kpɔ́n bó ɖɔ. È ní ka kpɔ́n bó ɖɔ, bó tunwun ɖɔ jí nǔ nyí hwɛndo, ɖó a ɖo hwɛndo ɖé mɛ. Nyɛ din ɔ́ Salanɔ wɛ nyɛ nyí. Yacine Salanɔ wɛ nɔ ɖɔ. Hǔn hwɛndo ɖé mɛ un gosín bɔ é nyí Salanɔ sín hwɛndo sín. Bó ka nyí akɔta ɖé mɛ Salanɔ sín hwɛndo ɔ́ é ɖe hǔn. Bɔ a yí gbe bó hɛn nom de famille ɔ́, bó yí gbe bó wa nǔ énɛ́ bó ka nɔ jí mì kún nyí akɔta énɛ́ nu ó. Nɛ̌ è kɔn ylɔ́ énɛ́ ɔ́ ɖɔ? É cí lě e nɔ sɔ́ xwésa bó nɔ yi jɛ gle ɖɔhun, bó nɔ jɛ akɔ nyi ɖó dǒ vɔ̌ nú é ɔ́, é ɖɔhun. Mɛ ce lɛ́ɛ mi kɛnklɛ́n, bónú hwɛndo mǐtɔn mǐ ní sɔ́ ylɔ́ ɖɔ nǔ, bó ka mɔ ɖɔ un jlé nǔ e nyí hwɛndo é ɔ́, mɛ ɖésú gbɛtɔ́ wɛ nyí hwɛndo ɔ́ ɖó. Ée a yi jɛ yovo tomɛ din é ɔ́, è ɖe wǔ káká bó ɖɔ fítɛ́ mɛwi lɛ́ɛ ka ɖe jí ɔ́, tó towe ná zé ɖokpó hwɛ̌. È ɖo mɛwi xó ɖɔ bó ɖɔ fítɛ́ Béninois lɛ́ɛ ka ɖe jí ɔ́, tó towe ná zé. Kabǐ mɛɖé yi dó Fɔngbe lawun a ɖɔ a nɔví ce ɖíe. Hǔn hwɛndo mɛtɔn ɔ́, identité mɛtɔn wɛ. Nǔ e mǐ sɔ́ é, é wɛ nyí mǐ ɖésú ɔ́. Xó mǐtɔn, nǔwiwa mǐtɔn, é wɛ nyí mǐ ɖésú ɔ́. Mǐ sí bló nǔ ɖěbǔ káká bó nyí yovo pɛ́ɛ ǎ. Mi kpɔ́n dó produit e mǐ nɔ zán, bó nɔ zán ɖó mɛ wiwi nu é ba ɖɔ lé mì yi cí yovo ɔ́ ɖɔhun, bó yi xɔ produit. Bó yi xɔ Movati. Bó sá dó agbaza wú. Mi ɖésú mi kpɔ́n, a sá dó agbaza wú bónú égbé sɔ azǎn tɔn gbe ɔ́, agbaza towe ɔ́, é ko lɛ́ jɛ nukúnmɛ ɖěvo ɖi ɔ́ jí xóxó. É sì cí yovo tɔn ɖɔhun gbeɖé ǎ. Ɖó gbɔ̌ dó jǒ ɔ́ nɔ han ɖɔhun ǎ. Hǔn mǐ ní tunwun ɖɔ jí ɖěbǔ e mǐ ná bló gbɔn káká má cí yovo ɔ́ ɖɔhun pɛ́ɛ é ɔ́, ɖěbǔ ɖe ǎ. Yědɛɛ ka tunwun lě bló gbɔn yě ɖe é. Mi kpɔ́n dó nǔ e togán mǐtɔn bló azǎn nabí ɖé din é wú ó. Nǔ e nyí mɛwi mǐtɔn é, bó nyí dadá mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn é ɔ́, è sɔ́ yi ɖó yovo tomɛ, bó dó akwɛ́ ba wɛ. Mɛwi, nǔ daagbó mǐtɔn lɛ́ɛ sín nǔ ɔ́, è sɔ́ yi ɖó yovo tomɛ, bɔ è nɔ sɔ́ axɔ bó nɔ kpɔ́n. Nǔ e nɔ kpácá nyɛ ya a tunwun ǎ mɛ. Agbǒnɛkwín yě kɔn wá xɔ fí, nǔtɛ́ yě kɔn wá ná yě. Bɔ agbo ɖě sɔ́ ɖó nɛ̌ lásá mɛ din ɖo to mǐtɔn mɛ ǎ. Bǒcyɛ́ví, é ka nyí bǒcyɛ́ví e è nɔ kpa é wɛ è nɔ xɔ. Éo, bǒcyɛ́ e ko kan mì d'é jí é ɔ́. Bó ylɔ́ yɛhwe lɛ́ɛ d'é jí káká bɔ é nyí vodún é ɔ́, é wɛ è nɔ wá xɔ fí, nǔtɛ́ yě kɔn wá ná. Ayisɔnmɔ din ɔ́, nyɛ yi kpé dó vidéo ɖě nu, bɔ yovo lɛ́ɛ yě tɔ́n zǎngbetɔ́, bó xuxo wɛ mɔ̌hunkɔ. Bɔ yě lɔ nɔ jlɛ́ nǔ wɛ mɛ. Yě ɔ́ jlɛ́ nǔ bó kaka mǐtɔn yě ɖo xuxo wɛ, yě ɖokpó yětɔn klútɔ́. Mǐ lɛ́ yi mɔ bɔ è wlán temple de vodún. Bɔ énɛ́ ɔ́, a yi xɔ énɛ́ mɛ ɔ́, bǒcyɛ́ e è nɔ yi xɔ fí é ɔ́, yě exposé. Bɔ akwɛ́ xósú xósú wɛ è nɔ sú mɔ yi kpɔ́n. Bɔ mǐdɛɛ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka mɔ fí ɔ́, mǐ ylɔ́ ɖɔ Satan. Bɔ è sɔ́ énɛ́ dó nǔ mǐ bɔ mǐ ɖo ɖuɖɔ wɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kɛnklɛ́n bó mǐ ní fɔ́n sín amlɔ mɛ ɔ́. Pharmapur, savon lɛ́ɛ dín bó tɔn jɛ nukɔn bɔ è ɖɔ ɖ'ayǐ bɔ è nɔ ɖɔ Pharmapur. Mi tunwun nǔ e wlán ɖ'é jí sín. Savon antimicrobien qui gâte la peau nette et saine. Abi? Français wɛ ɖ'ayǐ mɔ̌. É ná gbe wǔtu towe kɔn. Bɔ tlótló ɔ́, a húzú yovo. Cóbɔ mɔ̌ va to wa wá. Mǐ mɛ mɛwi ɖě ma ka bló nǔ din bɔ sɔ́ sɛ́ dó yovo tɔn, yovo zán bó húzú mɛwi. Eye gbeɖé ǎ. Pourquoi mǐ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n. Éo non. Bɔ français nǔ wɛ mǐ akpɔ́n dó é ɔ́, français gbe nɛ́ din ɔ́. A yi azɔ̌ mɛ bónú a jɛ a dǒ fɔngbe ɔ́, a sɔ́ xú a tó kɔ nú é ba jɛ signal. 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 Bɔ é víví mì égbé din bɔ gǎn lɛ́ɛ yě sixú xo hun énɛ́ káká bónú nyí mɔ̌ é ná nyɔ́ bɔ è ɖɔ jɛ gbe mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ kplɔ́n ɖo wěmaxɔmɛ. È nǎ kplɔ́n gbe mǐtɔn lɛ́ɛ wěmaxɔmɛ bɔ é ná ɖó abǐ lójú ɔ́, hǔn yě din yě se français gbe ɖěbǔ có fɔngbe dó wɛ lě din. Nyɛ ka tunwun é ɖo dě mɛ lɔ. Bɔ mɛ ɖě tíin bɔ vǐ mɛtɔn ɔ́, français gbe kɛ́ɖɛ́ é wɛ nɔ dó n'i ɖo xwé gbe. Bɔ é nɔ jlé vǐ towe ná bló yovo. É nɔ lɛ́ wá hu winnyá mɛ bɔ a nɔ nǔgbé towe ɔ́, a se ǎ. É nɔ wá nyí winnyá. Mi kɛnklɛ́n bó vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, fɔngbe mǐtɔn, ɖó mǐ ɖo vodún xwe ɖu wɛ é ɔ́, hwɛndo sín xwe ɖu wɛ mǐ ɖe, bɔ nǔ e ɖo gbǐngbán ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ. Mi kɛnklɛ́n bó mǐ sɔ́ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ jɛ akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ kplɔ́n vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Fɔngbe mǐtɔn, gbe nya nɔ nǔgbé mǐtɔn, dɛndín mǐtɔn, ajǎgbé mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ jɛ kplɔ́nkplɔ́n vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ jí ɖo xwé gbe. Bó jó français gbe kplɔ́nkplɔ́n vǐ dó. Vǐ ɔ́ ko yi azɔ̌ mɛ ɔ́, français gbe kplɔ́n gbé wɛ xwe. Bó wá xwé gbe ɔ́, ko lɛ́ gán jɛ français gbe bó jɛ dǐdó jí ɔ́, é cí ɖɔ a ɖo vǐ ɔ́ sɛ́ dó kannumɔ gbeɖé nu. Bɔ é ná nɔ mɛ ɖěvo nu, é ná sɛn mɛ ɖěvo káká dó kú nɛ́. Mi kɛnklɛ́n, bónú mǐ ní byɔ́ hwɛndo ɔ́ mɛ kpɛɖé, bó ba mɔ fɛ́nú nú hwɛndo tɔn. Nyɛ fí ɖě nyɛ lin énɛ́ ɖě kpɔ́n lɔ ǎ mɛ. Abi. É nyí ɖɔ un dó français gbe gbɔ mɛ ɖé ko mi hǔn. É ko mi. Gbé na dó ko mi hǔn, ko mi hǔn kókó. Fɔngbe ɛ. Mi kpó mi kpó mi ka wá. Ayi mi a dó kpɛɖé mɛ. Mɔ̌ mi ná ɖɔ ɖɔ jlé gbe ɔ́ xwe ɖu wɛ mǐdɛɛ ɖe, wá wá jɛ wɛ lo. Vodún hun kpanya kpanya má nyí jɔjɛ mi jɔ wá mɔ. Nya nɛ́, mi a nɔ musique mɛ kpɛɖé. Mǐ yi yovo tomɛ, bó yi mɔ hun jɛ ɖó ko sikɔ. Hun si e ɖóɖó, un sɔ́ yi mɔ hun jɛ ɖó ko sikɔ. Mǐ yi yovo tomɛ, bó yi mɔ hun jɛ ɖó ko sikɔ. Hun si e ɖóɖó, ko yɛ sɔ́ yi mɔ hun jɛ ɖó ko sikɔ. Mǐ yi yovo tomɛ, bó yi mɔ hun jɛ ɖó ko sikɔ. Hun si e ɖóɖó, mǐ wɛ sɔ́ yi mɔ hun jɛ ɖó ko sikɔ. Mǐ yi yovo tomɛ, mǐ yi mɔ hun jɛ ɖó ko sikɔ. Hun si e ɖó kpalɛ, sɔ́ yi mɔ hun jɛ ɖó ko sikɔ. Toto, togi, togi jɛ. Togi, togi jɛ. Mǐ dó xwegbe nú yě mɛ e nyí mɛ bo yí wǎn nú vodún hun sɔ, bó nɔ wá lɛ́ɛ yě, mǐ dó gbe nú yě bǐ. Mɛ nɔ wá ɖó wiwe jí lɛ́ɛ tlala. Ɖó nǔ énɛ́ ɔ́ ya mǐ ǎ lɛ́ɛ. Mɛ nɔ wá ɖó wiwe jí é. Mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ yi xɔ vodún. Bɔ éyá ɔ́, yě nɔ vodún kó mɔ ɖuɖɔ bó kó nyanya wá. Tanu tanu wá yɔ, mǐdɛɛ mǐ ná lɛ́ alɛ kɔ anu énɛ́ lɛ́ɛ lɔ. Fí din ɔ́, ɖagbe ɔ́ ɖó vodún mǐtɔn mɛ yě xlɛ́xlɛ́ wɛ. Tɛgbɛ. Mɛ ma ɖó mɛ lɛ́ɛ 64 wɛ xwé cí gbe din bó nǔ wɛ. Mi mɔ a? É jló mi din ɔ́, má ylɔ́ yě bǐ yě wá fí. Éo. Yě mɛ bǐ ɖo fí bó. Mɛ ma ɖó mɛ ɖé lɛ́ɛ, mɛ e sɛ́ dó azɔ̌ mɛ, mɛ e sɛ́ dó azɔ̌ kplɔ́n gbé, bɔ é ná xɔ wa azɔ̌ énɛ́. Gbɛtɔ́ fí din bɔ jɔ xa 1 million jó ná din ɖo fɛ́n élɔ́. É ɖo xɔ mɛ fí din tlóló. Ɖó nǔ e ná bló, hwɛɖɔtɔ́ gán ba nɛ̌ bó ná tɔ́n nú mì. Fífó tɔn ka ɖíe kɔn ɖe. É ka jɛ fɛ́n élɔ́ din bó ɖo tamɛ lɛ́ɛ ní fí din. Kó ba mɔ kpɛɖé ma se ná nɔ nɔzo to ɖe ǎ. Hun ɔ́ ka bló. Yovo lɛ́ɛ dɔn wá nú mǐ ǎ. Mǐ wa ɖagbe, yovo lɛ́ɛ dɔn wá nú mǐ ǎ. Tɔ́gbó mǐtɔn lɔ děkín ɖokpó jɛ ayǐ ba. Kasu gban xwísí dó. Ó ɖɔ énɛ́ bɔ mǐdɛɛ ɔ́ se ɖ'ayǐ. Mǐdɛɛ ɔ́ tún wɛ ná wɛ ɖe ɖ'ayǐ sín bɔ è ka sɔ́ nú mǐtɔn bó jlɛ́ lé è ɖo gi ɖokpó mɛ, è ɖu kpɛkpɛ. Abi. Gi kpó děkín kpó ɖe ta kpó ɖe. È ɖɔ lé ma gi ɖokpó hun. È ɖɔ mɔ̌ ɖɔ bí. Xó yɛhwe ɖɔ énɛ́. È ɖɔ lé mɔ gi ɖokpó hun ma xa nɔ so. Ó tɔ́gbó mǐdɛɛ tɔn lɛ́ɛ ka ɖɔ énɛ́ cí ɖe děkín ɖokpó jɛ ayǐ hun. Akasu gban xwísí dó. Mǐ wǎn mǐɖée ɖe lɔ yi ɖe. Wọ́n nya xlɛ́ wǎn yɔ tó. Mɔ̌ mǐ ná ɖɔ vodún hun kpanyakpanya ma nyí jɔ mǐ jɔ wá mɔ a? Hwɛhwɛ ɖo afí ma jɛ nɔ lɛ́ɛ sí, vodún hun kpanyakpanya, jɔ mǐ jɔ wá mɔ. Vodún hun kpanyakpanya, jɔ mǐ jɔ wá mɔ. Jɔ mǐ jɔ wá mɔ. Sɛxwi ɖo alɔkpa xomɛ. Jɔ mǐ jɔ wá mɔ. Yɛhwe ɖo mɛxó lɛ́ɛ sí. Mɔ̌ mǐ ná ɖɔ dó gbe nú baba mǐtɔn Avimajɛnɔ empereur bó ɖɔ mɛ jlé, wɛ ba hwɛnɛgbo bó ná nɔ nú éyɛ́ ɖɔ mɛ jlé ní kú dó vodún hun zɔ́, vodún hun lɔ é ka ná hɛn mǐ ná byɔ́ yě mɛ nyí mɛ bó ɖo togúdo bó ɖo mǐ kpɔ́n wɛ din lɛ́ɛ é ɖɔ vǐ ma ɖó tɔ́ ma ɖó nɔ énɛ́ lɛ́ɛ é ɖó bó ɖɔ é, yě mɛ e ɖo alɔ kɔ ná wɛ, mɛ e ɖo azɔ̌ mɛ yi wɛ, mɛ e ɖo azɔ̌ kplɔ́n wɛ, vǐ e ɖo kɔ tɔn ɖo azinzɔnnɔ e ɖo kɔ tɔn nu bɔ tɔ́ kpó nɔ kpó hɛn wá jɛ sɔ́ yi ayǐ fínɛ́ bó jó dó bɔ é kɔ tɔn nu bɔ azɔ̌ tɔn wa é ɔ́, mi ɖó nǔɖé bó ná ɖɔ xá ɛ, mi ná dó wɛn ɖé sɛ́ te, mi ná dó alɔ n'i, mi ná dó alɔ ɛ, mi ná wá alɔ kɔ n'i ɖo azɔ̌ énɛ́ sín ali nu ɔ́, un mɔ ɖɔ mɛ jlé mi ylɔ́ alǒkan tɔn e mǐ ná din lɛ́ɛ é ɔ́, énɛ́ ɔ́ mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná mɔ ɛ bó ná ɖɔ xó xá ɛ, bɔ nǔ gěgé ɖe gěgé ɖe bɔ é ná lɛ́ tínmɛ nú mi. Nǔ e víví nyɛ tawun é wɛ nyí ɖɔ jlé agun tɔn tutomɛ tɔn e é ɖó bɔ é nyí tɔ́kán wɛ é ɔ́, é nyí ɖɔ mɛ jlé mɛɖé yi yɛ gbeɖé. Bɔ amǐsa ɔ́, mi ka tunwun ɖɔ mi wá amǐsa, mi wá agun ɔ́ mɛ, mi ná tunwun ɖɔ mi wá agun ɔ́ mɛ. Taɖé gan 9 bónú mi ɖi sa bó wá gɔ̌n tɔn bó wá kpɔ́n bónú gbɛtɔ́ mi mɔ gbɛtɔ́ ayǐ ɔ́, awa jɛ́n awa kanmɛ jɛ́n ná kú mi. Ɖó xójɔxó ɔ́ fínɛ́ wɛ é ɖe nǔgbó, bɔ yě ɖi nǔ ná lobo nɔ wá. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n tutomɛ é ka zé ɖ'é kɔn lě e é nɔ ɖɔ yɛhwexó ɔ́ gbɔn, lě e è nǎ hɛn xɔsá gbɔn, lě e è nǎ wa nǔɖé nǔɖé gbɔn bɔ é nɔ ɖɔ xá yě ɔ́. Lě e è nǎ nɔ gbɔn hɛ̌nnu, mɔ̌kpán lɛ́ɛ mi jɛ mi ko wá nɛ́ bó ko wá mɔ fɛ́nú tɔn bó ko yí mi ǎ. Mi ɖɔ mi lɔ wá mi wá tomɛ abǐ mi wa nǔ énɛ́ mi nɔ zɛ gbɔn fínɛ́. Bó nɔ kpɔ́n mɔ̌ mi ná ɖɔ bó lɛ́ dó gbe mi ná xɔ ɖɔ jí ɖé. É ní kú dó azɔ̌ tɔn ɖě ɖě. É kan cɛ mi lɔ káká. Nú mɛ sɛn lɛ́ɛ vodún yɛhwe lɛ́ɛ ná kpɔ́n mi. Nɔ mǐtɔn nyɔxó ani nukún xɔ́sú yě ná kpɔ́n mi. Bɔ linlin mitɔn bǐ ná yi gba ɖo ayǐkúngban jí fí. Bɔ yɛhwexó mǐtɔn lɛ́ɛ mǐ ko nɔ ɖɔ ɔ́, yɛhwe lɛ́ɛ kan dó acɛ mi jí. Ɖó mɛ e ma sɔ́ fí ǎ bɔ yɛ tɔn hu sín mǐ wú jɛ vodɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó ná sɔ́ yě sú bɔ mǐ ɖɔ xó yětɔn. Mǐ mɛ e ka ɖɔ xó yɛhwe lɛ́ɛ sín xó lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖɔ yɛhwenɔ. Ɖó mɛ ɖé ɖó ata din bo sisa ma tɔn nɛ́ kan yɛ ɖɔ atanɔ. Mɛ e ɖó gi bo jaja ma tɔn nɛ́ kan ɖɔ kinɔ. Kinɔ. Yɛhwe nɛ. Yɛhwenɔ ye. Yɛhwenɔ. Yě mɛ ɖɔ yɛhwexó lɛ́ɛ ye. Mɛ ma sɔ́ fí ǎ lɛ́ɛ sín xó mǐ mi dín jɛ ɖɔ. Mɛ ɖokpó ma blɛ́ mɛ ɖé ó, fiɔsé ná hán mú. Cɛ nú mi. Wá yɛ gbɔn mi dɛ a bɔ mi dɛ ka ɖe bɔ yě có xo sú ɛ bɔ àkú mi jɛ. Ɛ yà sá mi mɛ. Mi yɛ kɔn mi ɖe te ta ehu ɖe có mi ɖe kɔn mɛ. Mi zi gbɔn te ó gbɔn te có mi ka tɛ wo ɖe kɔn. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎ mì ɖɔ hǎnnu ví azɔnzúzá xizɛnu. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Yɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, bébé chou ɖaxó ɖíe mǐ wá mi mɛ. Mi ɖésú mi mɔ din mi mɔ ɖɔ bébé chou yɛ kún nyí kpɛví kpɛví e mǐ yí nú mi é, bébé chou ɖaxó wɛ. Ɖó baba Lákú, baba mǐ baba Lákú ɖokpó nú mi. Mi ko tunwun ɖɔ 10 janvier é wɛ mǐ ɖe, 10 janvier bó mǐ ɖe, bónú mǐ ka ɖo hwɛndo xó ɖɔ wɛ ɔ́, mǐ sixú jó yě mɛ ɖo hwɛndo mɛ dó ǎ ɔ́, mǐ kplá nya bǔ mɔ̌ ɖokpó, bɔ mǐ kpé kpɔ́n nɔ xólísá hanlísá, bó ná kɛ nu dó hwɛndo ɔ́ wú, bó ná kɛ nu dó vodún xó wú. Hǔn mi ko tunwun ɖɔ hanjí wɛ mǐ ɔ́ bɛ́ sín é ɔ́, mi ná kpɔ́n, bɔ mǐ ná bɛ́ sín hanjí. Ná jɛ wá kpɛɖé. Lɛlɛ mǐ ná yi bó yi xɔ agbo ce bú akuto. Kuto hɔn yi zo ná ma wá jɔ lɛ́ɛ d'é mɛ. Dɔkunnɔ mi ka xwe Mi ka xwe tɔn byɔ́. Nú mi ma ma la yɛhwe lɛ́ɛ ɖe o. Vodúnnɔ lɛ́ɛ mi kɛnklɛ́n bó ná gbe mì. La ná xwe kpɔ xwe bó yi mɔ̌ ma dago ɖé ǎ. Akuto yi zo. Ó ma xwa dan yi do ná xwa jɔ yɛhwe. Wọ́n yi zo mi ma ma yɛhwe lɛ́ɛ lo o. Baba Dɛgú Felo ɖívie ná vodún ma ma la yɛ égbé wɛ. Akuto yi zo. É kpa kpégbé. É nɔ kpa kpégbé. É kpa kpégbé. É kpa kpégbé. Abilala. Baba xwe jɔ ɖi ayi. Koto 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 bu. Agbɔbɛ. Kote bu. Soto koto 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 kote bu. Jalo. Soto soto. Tata gbe jɔ. Azaka gbe. Tata na xo ye ka xo tɔn byɔ́ mɛ. agbo, agbo, agbo. Ɖo vodún tomɛ ɔ́, Sakpata tomɛ ɔ́, bosú wɛ nɔ Bosú wɛ nɔ hun hɔn. Aglo nɔ zé kɔn ɖo dɔ̌n mɛ. Kàwé tɔn byɔ́. Hɔn zun nɔ ma sí xɛ. Azɔn tɛ́tɛ́ bɔ koli gbɛ́ zɔn. Avi o. Azɔn tɛ́tɛ́ bɔ yi kpakpa xwe. É ɖɔ spécial fête de vodún bó nɔ é ɖɔ mi ko tunwun ɖɔ mɛ jlé wɛ un jɛ Zédaga. Zédaga. Nukún si ɖó mi ɖó mɔ̌ mɛ. Mi ɖó mi mɔ̌ mɛ. Mi ɖó ná dó xwekpé xwenu gbe. Bó dó vodún xwegbe nú mɛ e nyí mɛ bó ɖi nǔ hwɛndo ɔ́ é, mɛ e nyí mɛ bó ɖi nǔ vodún hun. Vodún ahwanjɔ ɔ́, mi ná dó gbe nú yědɛɛ bǐ bó ɖɔ mɛ jlé é sɔgbe, é kpan kpéngbé bɔ Zédaga klɛn byɔ́ xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe. Ahwanjɔ jí è ka sí wɛ zán gbɛ ná. Gbadanu wɛ ɖo alɔ mɛ. Alɔ ná jɛ adigbé nu bɛ ɖɔ hwe. Àdá zun kútɔ́ ó dá flè tɔ. Àwa lɛgɛdɛ fún náà wà lọ. Égbé ɔ́ we ɖú wɛ mɛ tɛ́ mɛ. Ɔ̀yi zo e o, o vodúnsi lɛ́ɛ mi wá yɔ we. Ɔ̀yi. Bó kɔ́ nɔ tɔ́ ɖaxó ɔ́, mǐdɛɛ mǐ kan xwé byɔ́ n'i. Ayi zo. O vodúnsi lɛ́ɛ mi wá. A ma tɔ ya nɛ́ we nɔ, a nɔ jǐ mɔ̌kɔtɔn ǎ. Blǒ bá kpɔ́n. Blǒ wá jí zɔ bó kpɔ́n òwe. Ɔ̀yi mǐdɛɛ mǐ yi kan xwé byɔ́ ɖo azɔnxwɛ o, kan xwé byɔ́ nú baba blǒ má kpɔ́n. Blǒ má kpɔ́n, hǔn ɖo ajɔ̌. Dɔ̌tɔ́, dɔ̌tɔ́ mǐdɛɛ mǐ ylɔ́. Koto bá ɖo vo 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 to jɛ vo zɛ vo zɛ. Tro ní koto ní ta jɛ jí nú mi wá yi zo. Xɔ yi zo ɔ́, mǐ yi kan xwé byɔ́ ɖo daá tɔ́ ɖa, daá Tonɛ́yi xá, daá mǐtɔn dɔvɔnɔ Tonɛ́yi xá. Mǐdɛɛ mǐ kan xwé byɔ́ ɖo gɔ̌n tɔn, vodún dɔvɔ ɖo Kana Saklo é ɔ́, é wɛ nyí nɔ tɔn, mǐ kan xwé byɔ́ n'i. Ayi zo e o. Akpakɔtɔn sa valu ɖi. Mǐ á wá yé amɛ. É o mɛ. Wá dó gbe nú vǐ tɔn. Ota mǐtɔn nyi sɛ ɔ́. Valu ɖi. Ayi zo. Mɛ ɖě ma cí zɔ bo kpɔ́n ó, égbé ɔ́ mǐ ɖo mɛ bǐ. Hɔn yi zo, hɔn yi zo. Vodún hun ɔ́ xó tɔn. Mi ná se vodún hun xó bɔ mi ko ɖɔ nú mi ɖo bǐbɛ́bɛ́ nɔ jlé. ONG Zédaga mǐtɛn ɔ́, hwɛndo jí wɛ mǐ jínjɔ́n. Nɛ̌ mǐ ka wá gbɔn bó ná sɔ́ hwɛndo mǐtɔn ɖó ajo ɔ́, é wɛ nyí linlin mǐtɔn. Bɔ hwɛndo sɔ́ ɖó ajo xó bónú è ka ɖɔ ɔ́, è sixú ɖe vodún mǐtɔn lɛ́ɛ kpo ǎ. Bɔ mǐ ɖo vodún vodún ɖɔ wɛ ɔ́, é nɔ dɔn xɛsi gěgé byɔ́ mɛ gěgé sín gbɛzán mɛ. Nǔtɛ́ ɖɔ è ka ɖe ɔ́ vodún? Vodún ɔ́ nǔ nǎ hun wɛ ka nyí? Vodún ɔ́ nǔ hɔn ná wɛ nyí a? Vodún ɔ́ nǔ sɛkpɔ́ wɛ nyí a? Nyɔ̌ná tɛ́ ka vodún mɛ? Nǔtɛ́ ka nyí nǔ e nyí vodún bɔ è hɛn ɔ́, é nyí nǔ bɔ è hɛn ɔ́ è nǎ kpɛ́n zɔn jí ɔ́? Mɛxó adǒdó lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖɔ jlé mǐ ná sɛkpɔ́ yě, bɔ è nǎ ɖɔ xó kpɛɖé mǐ dó vodún jí. Dɔkunnɔ, mǐ kan xwé tɔn byɔ́. Xwé mǐtɔn fɔ́n. Mi kú dó xwé. Mi bo kú dó xwe. Mi lɔ mi kú dó xwe. Xwe ɔ́ ka nyí xwe sí nú mi. Ahwaɖi. Ahwaɖi. Amǐ. Amǐ o. Amǐ o. Amǐ. Égbé ɔ́, mǐ ɖo xwe ɖu wɛ bɔ è ɖɔ mɛ jlé vodún, vodún sín xwe. Vodún, vodún ani ka nyí vodún ɔ́? Vodún hun ani ka nyí? Tɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ vodún? Vodún ɔ́, nǔ ɖɔ é ɖe bó ɖɔ vodún é ɔ́, é wɛ nyí a ɖo nǎ dún wɛ hǔn vo bó dún wɛ ɖɔ. Bɔ mǐ ná ɖo vodún vodún ɖɔ. Ényí a ɖo nǔnywɛ́ tɔn ná yí wɛ hǔn, vo bó yí. Vo bó yí. Éé nɛ́. Ényí nǎ dún a ɖe hǔn vo bó dun. Vo bó dun. Nǔ e wú wɛ mǐ bǐ ɖo vodún vodún ɖɔ wɛ nɛ́. Bɔ mǐ se vodún ɔ́, mɛ gěgé nɔ ylɔ́ ɖɔ Satáan, Satáan wɛ, awǒvi wɛ. Vogbingbɔn tɛ́ ka ɖo vodún ɔ́ kpó Satáan ɔ́ kpó mɛ? Éeǒ. Satáan ɔ́, awǒvi wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ mɔ̌, sinsɛnnɔ lɛ́ɛ wɛ kɔn ylɔ́ ɖɔ mɔ̌. Satáan awǒvi wɛ nɔ nyí mɔ̌. Vodún ka nyí awǒvi ǎ. Vodún ɔ́ nǔ xwedó wɛ. Nǔ xwedó tawun wɛ. Nǔ mɛsɛn. Nǔ mɛsɛn, nǔ xwedó wɛ. Dɔkunnɔ tɔ́ ɖaxó, é ɖo vodún ɔ́ kɔn din é ɔ́, nǔ ná bló xwe nabí mɔ̌? Gǔ wɛ bɔ mi ɖu a? Tɔ́ wɛ bló bɔ mi wá mɔ bó gbɛ kantenu bó glɔ́ ata ɖ'é mɛ bǐ mɔ̌ a? Ɖó ényí è ɖo vodún xó ɖɔ wɛ ɖo sukpɔ́n la mɛ ɖo Benɛ́ to mɛ ɔ́, bó è mɔ ɖɔ è sixú ɖe tɔ́ ɖaxó hun ɖo ajɔ kpo ǎ. Mɛ ɖaxó ɔ́, nǔ lě hun ɔ́, hwetɛ́nu è ka bɛ́, è ka byɔ́ vodún xó éyɛ́ mɛ, bó ka ɖ'é mɛ kákáká bɔ afɔ fún hwǎ wɛ, bɔ alɔ fún hwǎ wɛ lě? Vodún xó éyɛ́ din ɔ́, un byɔ́ mɛ din ɔ́, xwe tɔn é sɔ́ ná hwe dó 40 wú ǎ mɛ. Abǐ. Xwe 80, 80 ans wɛ nyí mɔ̌. Mi mɔ se fɔngbe ǎ, 80 ans. Xwe 80. Énɛ́. Mɛɖaxó ɖésú ɔ́, jijɔ xwe nabí ka ɖo ta tɔn mɔ̌? Jijɔ xwe ce ɔ́, nyɛ si tunwun nyi ɖésú bó ɖɔ ǎ mɛ. Abǐ? Xa mɛ d'así mɛ. Xa mɛ d'así mɛ nɔ ǎ. Hǔn mǐ kan xwé tɔn byɔ́. Mi ka mɔ din, o mɔ ɖɔ jlé xwe o jínjɔ́n fínɛ́. Mɛxó xwe wá. Bɔ mǐ ná kanbyɔ́ mi ɖɔ mɛ jlé è ɖɔ vodún ɔ́, nyɔ̌ná tɛ́ ka nyí nyɔ̌ná e ɖo nǔ e ɖo vodún mɛ, ɖagbe bó ɖo vodún ɔ́ sín ali nu lɛ́ɛ? Nǔ e nyí ɖagbe bó ɖo vodún mɛ é ɔ́, ényí vodún towe ɔ́, mǐ ná bɛ́ sín fá jí. Hǔn vodún ɖé lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ mǐ ná tó xa hwɛ̌ nɛ́. Fá ɖe, kpɔ́li ɖe, jó vodún wá ɖe, vodún mǐ nɔ ná ɖe. Vodún e ɖe sukpɔ́. Dan ɖe, sagbata ɖe. Sagbata, kɛ, kókódó, abǐkú, vodún énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, vodún wɛ. Vodún wɛ. Có vodún xuxɔ lɛ́ɛ lɔ ka wá ɖe. Có vodún xuxɔ lɛ́ɛ lɔ ka wá ɖe. Jǒnɔ lɛ́ɛ, jǒnɔ lɛ́ɛ, ba jǒnɔ mǐ lɛ́ɛ é. Bɔ din ɔ́ vodún énɛ́ lɛ́ɛ ɖagbe ɖě jɛ́n yě nɔ wa sín, ɖagbe tɛ́ ka nyí vodún hun ɔ́ tɔn bɔ è ka hɛn ná mɔ ɖɔ ɖagbe nyí vodún hun tɔn bɔ è ɖɔ è vo bo dun é ɔ́, énɛ́ nyí vodún towe ɔ́, a ké ya n'i ɔ́, é ná ké ya nú we. É ná ké ya nú we. A ɖi nǔ, é ná ɖi nú we. Bó ná hɛn vǐ towe, asi towe bǐ nú we. Lě e nyí gbɔn é nɛ́. Vodún ɔ́, mǐ nɔ se ɖɔ vodún ɖé lɛ́ɛ tíin bó nyí hɛ̌nnu vodún. Bɔ ényí è sɔ́ akɔta ɖokpó ɔ́ din ɔ́, nɛ́ nyí tɔ́xwé ɔ́ nɛ́. Ée nɛ́ nyí tɔ́xwé ɔ́ nɛ́. Mǐ sɔ́ mi mɛ e nyí azɔnsóváxisɛn lɛ́ɛ din é ɔ́, Domɛlokwé é wɛ mi xwí ɔ́. Vodún mɔ̌hun ɔ́, lě mǐ se gbɔn é ɔ́, é wɛ nɔ nyí ange gardien, é wɛ nɔ gbló cyɔ́n vǐ tɔn, mɛ e nyí hɛ̌nnuví lɛ́ɛ é ɔ́, vodún e nyí tɔ́xwé ɔ́ é ɔ́, é wɛ nɔ gbló cyɔ́n vǐ tɔn lɛ́ɛ. Vodún mɔ̌hun ɔ́, nɛ̌ mɔ̌ è ka hɛn ná nɔ gbɔn n'i bó wá mɔ fɛ́nú vodún énɛ́ tɔn bó ná ɖu, bó ná nyí vodún ɔ́ ví kpíkpé? Mi mɛ e ɖo xó ɖɔ din é ɔ́, bǐ jɛ́n ɖó tɔ́xwé ɔ́ hǔn. Tɔ́xwé ɔ́ towe ɔ́, a ɖǒ ná sɛkpɔ́ ɛ, bó ná bló e ɖó, bó ná ná nǔɖuɖu hwɛhwɛ, bó ná nɔ xovɛ́ ǎ. A ɖo mɔ̌ hɛn gbɔn wɛ ɔ́, é ná wa azɔ̌ towe káká yi ɖó gbada. Gbada. Eo, é nyɔ́, é ná cɛ nú mi. Mi ɖó xógbe ɖé. Yě mɛ bó ɖó gbe ɖó gbehwan ɖé ba nyi sɛ́ dó ɖó égbé din ɔ́, mɛ gěgé ɖo hun xɔn nú hun ɔ́ wɛ, ɖó è ɖɔ jlé è wǎ kɔn kú ɖé kɔn, bǒ ɖé kɔn, azě ɖé kɔn, bɔ è yi kɔn ɔ́, kú wɛ nɔ kú, mɛ e nɔ hwin dó do. Ntɛ́ mi ka hɛn mi ná ɖɔ dó akpá énɛ́ ɔ́ xwé, mɛ e mɛ ɖo hun xɔn nú hun ɔ́ wɛ é ɔ́, ntɛ́ mi ka nɛ bó ná ɖɔ dó akpá énɛ́ ɔ́ xwé? É nɔ hwin mɛ dó do ǎ mɛ. É nɔ sɔ́ mɛ dó jǐ wɛ. É nɔ sɔ́ mɛ dó aga. Mɛ ɖě ma sɔ́ hɔn ná ó, é nɔ hɔn ná ǎ. È nɔ hɔn ná ǎ, bɔ ɖó nǔ e wú yě nɔ hun hɔn é ɔ́, kánfla mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bó vodún hun to ɔ́ mɛ, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, lě e è nǎ wa gbɔn bɔ bó wa dǎká ó, bó hɛn nǔ mɛ nú hɛn gblé lɛ́ɛ é ɔ́, walɔ énɛ́ wɛ yě sí wɛ zɔ́n bɔ mɛ gěgé nɔ yě hɔn ná wɛ. Nǔ e mi ɖó bó ná kplɔ́n vodúnnɔ e ɖo gbɛ e nyí mɛ bɔ mi ɖó ami ta ná nɛ́ lɛ́ɛ abǐ mɛ e midɛɛ lɛ́ɛ ma nyí ɖě jɛ́n midɛɛ zán walɔ mi gbɛ mitɔn gbɛ ní káká bó kpo din bɔ bó ɖó xwe 80, wa ba alɔ fún ɖibla ɖó xwe 80 bó ka kpo ganjí. Bɔ nǔ ka gblé dó mi ǎ, ɖó mǐ ɖɔ fínɛ́ din mɛ e mǐ dó gbe fínɛ́ din bɔ é nyí hunɖajɔ, ma bló kpɔ́n é ɔ́ vǐ tɔn wɛ bó ka nyí docteur. Bó ka lɛ́ nyí sagbatanɔ. Mɛ nyí vodúnnɔ bó wa ɖagbe hɛn nyanya bó wa ɖě sín vǐ nɔ nyí nǔɖé gbɛ mɛ fí ǎ, énɛ́ ɖɔ mi wɛ mǐ ɖe nɛ́. Yě mɛ ɖě sín vǐ nɔ nyí nǔɖé ǎ hǔn, é ɖe xlɛ́ ɖɔ mɛɖaxó lě din bɔ é ná xa vǐ tɔn ɖě we bɔ yě kó gbɔn yovo tó ɔ́ gbɔn fí bǐ din é ɔ́, é ɖe xlɛ́ ɖɔ jlé mɛɖaxó ɔ́ ɖě jɛ́n é ɖe, walɔ ɖagbe ɖě jɛ́n é zán. Nǔtɛ́ mi ka ɖó bó ná kplɔ́n mɛ e nyí vodúnnɔ abǐ vodúnsi bó ɖo mǐ ɖótó wɛ din lɛ́ɛ é? Mɛ e nyí vodúnnɔ abǐ vodúnsi bó ɖo mǐ ɖótó wɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, yě ní tɔ́jú vodún yětɔn lɛ́ɛ. 10 janvier ɔ́, axɔ́sú wɛ ná mǐ. Sɛ́n ɖě ɖíe ka wá to mɛ bɔ è ɖɔ gbɛtɔ́ ma kplé sukpɔ́ gbeɖé ó é. Énɛ́ wɛ nyɛ ko ná gbe vodúnsi vodúnnɔ ce lɛ́ɛ bǐ ɖo Benɛ́ɛ ɔ́ bǐ, bó ɖɔ yě ní xo ɖɛ gbɔn hunxɔnu lɛ́ɛ. Hunxɔ yětɔn lɛ́ɛ nu. É ná cɛ nú mi, mi lɛ́ vɔ́ dó miɖée gězí nú yě mɛ ɖo mǐ kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ é bó nɔ ɖɔ xó jɔ xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe a jí. Nyɛ wɛ nyí Daatɔ́ ɖaxó Hunɖajɔ. Mi se ɖɔ jlé Hunɖajɔ ma gbɛ́ mɛ kú. Hunɖajɔ ma gbɛ́ mɛ kú. Mi se ɖɔ jlé mi byɔ́ hun to ɔ́ mɛ ɔ́, mi ɖo ɖokpó e nɔ bló vodún mísa lě ɔ́, mi ɖo ɖokpó mɛ. Linlin mɔ̌hun ɔ́, nɛ̌ é ka nyí gbɔn? Nɛ̌ mi kɔn bló amǐsa mɔ̌hun ɔ́ gbɔn? Vodún mísa ɔ́, nyi wɛ nyí mɛ e dó wá é. Mɛ ɖě dó nú mì ǎ, nyi wɛ dó. Cóbɔ tlɔ́nnɔ lɛ́ɛ wá sɔ́ dó tlɔ́n mɛ jí. Vodún mísa ɔ́, nyi wɛ dó. Nyi wɛ dó wá. Mɔ̌ wɛ. Linlin tɛ́ mi ka ɖe sín bó ka dɔn vodún mísa mɔ̌hunkɔtɔn wá? Nǔ e un dɔn vodún mísa wá é ɔ́, ɖó mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖo hun ɔ́ nú vodún wɛ, azě, bǒ, bɔ nɔ é ka nyí vodún towe ɔ́, a ka ké ya n'i ɔ́, é ná nyi axɛ jǐ we gbɔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ jí sín. Hǔn ya è ɖo aké ya nú vodún bó ná hɔn ná ǎ. È ma hɔn nú vodún wɛ zɔ́n mi dó nyí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn blótɔ́. È ma hɔn nú vodún gbeɖé wú, nǔ wɛ nɔ nyɛ dó amǐsa ɔ́ dó vodún ɔ́ mɛ é nɛ́. Bɔ mi ka dó wá é ɔ́, nǔ e ba mi ɖe bó dó wá é ɔ́, mi mɔ nǔ ɔ́ a? Un ɖo mimɔ wɛ. Mi ɖo mimɔ wɛ. Un ɖo mimɔ wɛ. Gbɛtɔ́ e nɔ wá amǐsa jí din é ɔ́, éeǒ, é sukpɔ́. Bɔ mi ka lɛ́ hun kanɖókanɖó ɖó fí ɖé fí ɖé. Kanɖókanɖó ɖé bɔ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ka lɛ́ wá sɔ́ afɔkpa dó nú mi. Kpɔ́ ɖo yiyi wɛ. É nyɔ́, hǔn mǐ ná dó gbe nú mi bó ɖɔ jlé mǐ ní kú dó azɔ̌ mitɔn bó ka ná byɔ́ togán lɛ́ɛ, yě mɛ e nyí to xɔ́sú tonugán lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná byɔ́ yě ɖɔ mɛ jlé vodúnnɔ lěhunkɔtɔn din ɔ́, nǔ e é ko wa din ɖo vodún ɔ́ sín ali nu káká wá jɛ fí é ɔ́, è hɛn ɔ́. Mɛ ná xɔ nɔ lɛ́ɛ gba azɔn gbídígbídí mɛ. Mi mɛ e nyí mɛ. Akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, nɛ̌ é kɔn nɔ nyí gbɛn? Ɖo azɔn sín akpá xwé ɔ́, mɛ ná xɔ é nɔ gba azɔn kpɛɖé ǎ, ɖó mǐ se xó mitɔn ganjí có un ka mɔ ɖɔ fí nɔ nɔ wɛ fí nyɔ́ gbeɖé ɔ́, mi ɖésú ɖɔ é ná nyɔ́. Mɛ ɖé ɖo azɔn jɛ wɛ, bó gbugbɔ mɛ zɔn jɛ din ɔ́, bó wá mɛ ɖaxó tɔ́ ɖaxó gɔ́n ɔ́, é hɛn ná xo nyi kɛn a? Un ko lɛ́ hun dotóxwé mɛwi tɔn. Bɔ un ko lɛ́ hun. Bɔ a wǎ dotóxwé ce din ɔ́, énɛ́ ɔ́, a nǎ ɖo xɔsá fɛɛ, bɔ nǔ e wa we ɔ́, è nǎ kpínkpɔ́n we hwɛhwɛhwɛ. Bɔ nǔ ɖěbǔ ɖ'é mɛ ɔ́, è nǎ bló. Abǐ? Bɔ azɔn ná gbɔ. Un ka dó gbe nú togán mǐtɔn. Sisi jɛxá Patrice Talon. Patrice Talon, un dó gbe n'i. Un dó gbe n'i tlala mɛ. Ná cɛ nú mi lɔ mɔ̌. Ɖó mi mɛ e ɖo hunhɔn sinsɛn wɛ lɛ́ɛ ɔ́, vodún hun ɔ́ wɛ mǐ ɖo xó élɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ ná din ɖɔ mɛ jlé é kún nyí nǔ bɔ è nɔ hɔn ná ó, sɛ wɛ nɔ sɛ kpɔ́n we ɖé mɛ é. Ɖó a nǎ wa nǔ ɖěbǔ káká bó kú jɛ gbějí a kú jɛ fí ɖěvo ɔ́, mɛ ɖésú ɔ́ sín Yɛsu ɔ́, é wɛ nɔ fɔ nú mɛ towe lɛ́ɛ mɛ ján anɔ. Gbɛ ná wó gbɔn ɖě ɔ́ sinsɛntɔ́ ka. Sinsɛntɔ́ ɖo ahan wɛ abɛ. Gbɛ gbɔn ɖě wɛ sinsɛn we takún dó ná han wɛ o mɛ yɛhwe. Nɔ sinsɛn we takún dó ná han wɛ o mɛ yɛhwe. É ná ɖo ná han wɛ nɛ gbeɖé gbeɖé kún ɖo ná han wɛ o. É kún sɔ́ ɖo han wɛ o xó ná jɔ tɛ́ ná xó ɖo fí o gǎn ná sɛ we. Tɔ́ ɖaxó lɛ́ɛ ɖo fí bó ka ná sɛ we. vodún tɔn mɛ ɔ́, Sakpata tɔn mɛ ɔ́, bosú wɛ nɔ hun hɔn. Abi? Bosú hun hɔn, Aklúnɔ zé kpɔn. Yě mlá bosú, nɔ ma sí xɛ. Azɔn tɛ́tɛ́ wɛ koli nɔ gbɛ́ zɔn. Bosú hɛn ní ma nyɔ́. Azɔn dɛ̌dɛ̌ bó yi gba kpá ló xwe. Bosú yo nɔ tutu. Nɔ yo tɛ́ kpɔn. Má ní zǎnzǎn lɛ́ɛ. Bɔ gbadanu lɛ́ɛ su mɛ ka wá ɖo yǎ jí. Azǎn ɖó ba kún wá. Jǒnɔ ba sún kɔn. Nya ce nɔ sɔ́ yo dó flɛ́n. Abi? Gogo ɖé bàjẹ́. Alɔ sá zǎnzǎn wɔ nɔ sɔ́ dá yi ní. Bosú wa mlɔ ma ɖɔ nǔgbó. Bosú gbɛtɔ́ mlɔ gbɛ káká. Gbɛ zǎnzǎn ɔ́, gbadanu sɔ kɛnɛ wá lɔn. Ńlá bó ɖo tiɛ. Alɔ ná da digbe bɛ ɖɔ xwé. Aɖá zonkútɔ́ ɖo aflè tɔn. Aɖá lɛ fún ná wà nɔ. Yɛhwe ce lɛ́ɛ nɛ́. Tɔkpɛ́ ví ɔ́ ɖo tɔkplɔ́n kpátá tɔkpɛ́ ví ɔ́. Axɔ́sú nɛ́. Asú tɔn nɛ́. Vodúnsi lɛ́ɛ mi wá yɔ we. Sá lɔ ɖɔ. Mɛ ɖé ɖo ti. Oyé! Ayɔɖo! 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 Mɛ ɖé ma ti zɔ bó kpɔ́n o, wá yi zo e o. O vodúnsi lɛ́ɛ mi wá yɔ we. Wá yi zo koto koto to mi koto to koto koto. Tro mi koto tro we we koto ja o ja o tro ja koto to. Àwọn nù yẹ ká dàgbà bẹ́ẹ̀ yà. Àkúrò ná blá mì ɖé. Abi? Yébukébuké. Azagbagba bɔ goyija. Abi? Xomɛ se klɔ́n lɛ́ɛ klɔ́n ɖo fɛ́n kpacakpaca. Bɔ gban hla xomɛ. Hla xomɛ aɖi òkplétɔ́. Ée mi wa mɔ̌ hǔn, azǎn tɛ́nwe gbe. Dadá Vodún xwíe. Ée mi wa mɔ̌ hǔn, azǎn tɛ́nwe gbe. Dókɔ ná ná xɔ ye. Sa dó xɔ́ntɔn xu ɖɔhun. Amasi ma yá xo. Ɖo sa dó nɔ tɛ́lɛ mɛ. Kútɔnú mama lɛ́ɛ kpalé ló. Mi xwa kútɔnú mama lɛ́ɛ kpa. Ògùn tẹ́ ɖaxó ní wa kútɔnú mama lɛ́ɛ kpa tɛlɛ. Ó lɛ́ɛ kpa é, àwò ɖɔ ìbɔlú nú é. Ó wá kpa é, àwò ɖɔ ìbɔlú nú azɔn azɔn tɔn. Bó ce bú mama lɛ́ɛ kpa é ló. Sɔ́yi pé. Àwọn tí gbọ̀ngànjọ gbọ̀ngàn. Baba ɖé wú. Axwá tɔn godo wà kpali. Adógbézo dɛhwe. Alɔnumavɔ fúnkɔ yo. Nukún alɛ. Anɔmutu jɛxli yo. Funfun. Àwọn akiti mɔlɔ gba. Fúlá kɔ̀lé. Gagba huntɔ mɔlɔ hɛn. Ajɛ lótó tsa. Abi. Sún nɛ kpo wọn bó hàn kɛrɛ wọn. Yeke. Sún nɔ hwenu ma jɛ nɛ. Yeke. Agbasa baro kɔkɔ kɔkɔ sɔ ba si asi lɔ. Ngbɔlɔ lɛ sɛlɛ. Abla nɛ da nɛ da kɔkɔ mɛ sɔ ya. Àwọn ẹ̀kọ́ tó rárá àsọsọ ntɔ. Àsọ David tɔ. Yeke. Ẹ mẹ́ra wà fọ́tò ẹ̀ wá tà ní. Yeke. Omi péré pàtì kẹwẹ́rú fojú òfojú. Mi pé pàtì kẹ́. Vodún, o Vodún, wǔtú vɛ́ a nɔ se sukpɔ́. O Vodún yɔ, Vodún yɔ, Vodún, o ma Vodún, Vodún yɔ, sukpɔ́. O ya mi le, o Vodún wájɔ la mi ni, o mi ye tɛ. Mi yɛ sísɔ mɛ. Mɛ ɖíe. Ajakiti golo blɔn ɖe mɛ. Ami hun bó mi kun tɔ́ tɔn. Alifa hun lɛ́ɛ tɔn. Babalukɔ. Atanta boyitɔ́. Nusúɖo jí. Afɔká tó wɛ. Ami hun tí lɛ́ɛ nɔ jí zo. Axáxá sɔ kutɔ. Agbatítɔ́ ma ɖa. Asú akpanlɛmɛ tɔn. Asú kokájɔ tɔn. Kawé tɔn byɔ́ mɛ. Omi mlá hǒxo lɛ́ɛ. Hǒxo kábí kóté. Okpɔnɔ má jí we. Òbí ɖo kpa hita tɔn. Hita tɔn we. Kóflɛ́ tɔ́ nɔ. Nyɔ̌nu mɛ nyɔ̌nu sunu mɛ. Nɔ sísí ɖe kɔtó kpɔ́já kpɔ́já. Bí tɛ lɛ. Evi. Ogomi gédé. Adra mɔnɔ ɖe kpaji. Kpaji mɛ kpaji. Siba daki ma baka. Kasi tɔ si tó bɛlɛ. Mǐ wàlú. Òwɛn. Òkɔ́. Òɖɔ. Agɔ. Kókódosu. Wekpo jí ɔ́ kama mɛ. Abi. Abi ma su tó nukɔn. Abi. Yɛhwe ɔ́ jɛ yě sɛ́ dó zǎngbɛ, mǐ ka lɔ yé. Òfótɔ́ xwájɔ jɛ yě sɛ́ dó zǎngbɛ, mǐ ka lɔ yé. Òkpáxwé ɔ́ jɛ yě sɛ́ ló. Òtágbó mǐtɔn lɛ́ɛ sín hwenu vodán xwájɔ wɛ yě hɛn. Mǐ ka lɔ yé. Bàbá sọ́yìn sọ́yìn. Mǐ ka lɔ yé. Mǐ ka lɔ yé. Oyɛhwe ɔ́ jɛ yě ná ló. Òtágbó mǐtɔn lɛ́ɛ sín hwenu vodán xwájɔ wɛ yě hɛn. Mǐ ka lɔ yé. Tɔxɔsá gidinɔ kpa hǔn tɔ́ nukɔn. Mlá yě bó mlá yě mɛ yí o yě mɛ ɖo xɔ ga mɛ lɛ́ɛ yɔ, mǐ mlá yě bó mlá mɛ ɖo xɔ gli mɛ lɛ́ɛ. Yě mɛ bí. Mɛ hɛn jata, mɛ hɛn jalɔ lɛ́ɛ mǐ. Èmi mlá yě mɛ bí dégbédégbé xwí lé jí. Mi ɖo mɔ̌ se, mi mɔ mɛ ɖé kpó gǔdo bó nɔ kanbyɔ́ ɖɔ mɛ̌ ka nyí mɛ énɛ́ e ɖo dɔ̌n bó ɖo vodún mlá sɔ mɔ̌. Sɔ mɔ̌ é jí. É nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ baba Dɛgó Feloni. Vinɔ, é jɛ dɛxi. Vinɔ, vinɔ nú wɛ, vinɔ nyɔ́ gbe ɖe mɛ ɖaxó ɖésú ní dó éɖée. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, òslanɔ lɛ́ɛ mi, òfí ahoví we. Yǒ fí. Mɛ ka ɖo ma ɖo kan jí a. Égbé ɔ́, vodún dɔkunnɔ sín xwe ɖu wɛ mǐ ɖe. Égbé ɔ́ xwe ɖu wɛ mǐ ɖe. Hǔn hwenɛ́nu ɔ́, mǐ ɖó ná dó mǐɖée gésí bɔ to ɖó ná mɔ mǐ. Nyɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ nyɛ ɖɔ baba Dɛgú Felodi, é jɛ dɛxi. É jɛ dɛxi. Un ɖɔ mɔ̌ a ɖɔ ɖuɖutɔ́ azɔ̌ba. Ɖuɖutɔ́ azɔ̌ba sí. Mo lɛ́ ɖɔ mɔ̌ má se. È nɔ ylɔ́ nyɛ ɖɔ baba Dɛgú Felodi, é jɛ dɛxi. Ɖuɖutɔ́ azɔ̌ba. Ɖuɖutɔ́ azɔ̌ba. Mi jɛ, mi jɛ, ó jɛ dɛxi. É jɛ dɛxi. É jɛ dɛxi jí mɛ, mi mɛ ɖuɖutɔ́ lɛ́ɛ azɔ̌ba. Dɛxi ɛ ɖe wɛ. Mǐ tɛ mǐ ná dó gbe nú mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ bǐ bó ná ɖɔ mɛ jí lé é kún alisá nukɔn wɛ mǐ wá ó. Baba Dɛgú Felodi, baba Dɛgú Felodi bónú è ɖɔ. Ó mɛ ná hun ka nyí baba Dɛgú Felodi ɔ́, ali tɛ́ nu mi ka ɖe vodún sín ali nu? Nyɛ mɛ e nɔ ylɔ́ ɖɔ baba Dɛgú Felodi é jɛ dɛxi é ɔ́, un ɖo vodún sakpatánɔ wɛ nú mi. Vodún sakpatánɔ wɛ nú mi. Mɛ nɔ hun hǔn bó nɔ fɔ́n é. Un nɔ xwe hun dó xɔ bó nɔ ɖésú. Bó kɔn nɔ nɔ agbo mɛ ɖo adǎn ɖokpó jí. É wɛ nɔ nɔ. Mi se ɖɔ mi nɔ wa ama kpɛɖé kpɛɖé, mi nɔ hwlɛ́n gbɛtɔ́ gán, bɔ nǔ ɖě tíin ɖo fínɛ́ bɔ mi nɔ kan, bɔ è nɔ nyí nǔkínkán bɔ mi nɔ kan. Bɔ mɛ ɖé tíin bɔ gbɛ xo gbɛ ɖo gbɛ bú dode ɔ́, mi nɔ ɖe ɖó ali jí ɖo nǔkínkán sín alixo nukɔn. É ɖɔ mɔ̌ é ɖó adingban ɖé ǎ, ɖó nǔ e ɖɔ é ɖe bó ɖɔ Dɛgú hwɛ é ɔ́, é wɛ è tínmɛ to ɔ́ bǐ ná ko mɔ nukún jɛ nǔ e ɖo jijɛ wú ɖó. Nyɛ ɔ́ nyí Dɛgú ɖě ɖ'ayǐ ǎ. Tɔ́ ce wɛ nyí mɛ e nɔ nɔ fínɛ́ bó nɔ kan nǔ, bó nyí nǔwatɔ́ ɖaxó, bó nɔ hwlɛ́n mɛ gán, bó nɔ kan jo, nɔ kan nǔ bǐ é. Tɔ́ ce ɔ́ ka nɔ fínɛ́ bó kpɔ́n mɛ káká é gbɛ́gbɛ́ din é ɖó vǐ súnnu kpó nyɔ̌nu kpó é ɖó 38 mɔ̌, 38. Bó ka kpɔ́n káká ɖɔ nyɛ wɛ ná nɔ tɛn émítɔn bɔ un ka ɖo tɔ́ ce ɔ́ tɛnmɛ égbé. Hǔn ɖo ɖiɖɔ tɔ́ ce tɛnmɛ e ɖe égbé ɔ́, vodún e gɔ́n un ɖe fínɛ́ lɛ́ɛ é kún nyí nǔ bɔ un yi xɔ fí ɖé, gǔ wɛ nyí bɔ un ɖu. Tɔ́ ce gǔ wɛ un ɖu, nǔ e zɔ́n bɔ un nɔ nyí Dɛgu. Tɔ́ mítɔn gǔ wɛ mí ɖu, Dɛgu wɛ mí ɖu. Dɛgu énɛ́ hǔn. Dɛgu. Mi nyí nǔwatɔ́ amɔ̌watɔ́ mɛwimɛ tɔn bó nɔ kan nǔ kpɛɖé kpɛɖé bó nɔ lɛ́ sá vɔ̌ ɖó mɛ wú. A ɖǒ problème ɖé, adǎn ɖé gbo we ɖo azɔ̌ mɛ, xwé gbe, foyer mɛ fí ɖé ɔ́, un nɔ gbɛ́ nǔ kpɛɖé kpɛɖé nú mɛ kpó. Mǐ nɔ se vodún ɖó égbé din ɔ́, vodún xwe wɛ ɖu wɛ ɖe ɖɔ. Hwɛndo mɛ sín xwe ɖu wɛ ɖe. Mǐ nɔ se vodún vodún. Vodún ɔ́ ɖě tɛ́ ka ɖo vodún kpódó Satáan awǒvi e nɔ ɖɔ é kpó mɛ? Tɛ́ ka nyí vodún ɔ́? Vodún e sɛn mǐ ɖe ɔ́, nǔ e nyí bɔ tɔ́gbó tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ sɛn, bɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ mǐ wá ɖ'é wú. Vodún e nǔ e nyí bɔ é nɔ wa nyanya nú gbɛtɔ́ ǎ, vodún ɔ́ ɖagbe wɛ é nɔ wa nú mɛ. Lě e amǐsa ka ɖe bɔ a ɖo amǐsa yi wɛ bó ná ma yi ɖó wěwé jí ǎ ɔ́, a nǎ mɔ wěwé tɔn ǎ ɔ́, mɔ̌ wɛ vodún xó lɔ ɖe. A ɖo nǔɖé wa hǔn wa nǔ ɔ́ ɖó wɛn. Vodún sɛ́n mǐtɔn mɛ e mǐ dó sɛ́n ɖɔ è ma hu mɛ ó, è ma jɛ ajo ó, è ma ba mɛ sí ó, mɛ ɖěvo sí ma wá vodún xwé nú è yi ó, è ma ɖó bǒ nú nɔzo mɛtɔn ɖě ɔ́ ó. Sɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí jɛ́n ɖo amǐsa sɛ́n ɔ́ lɔ mɛ. Hǔn ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐdɛɛ mǐ tunwun ɖɔ mɛ jí vodún ɔ́, nǔ e ɖɔ è ɖe bó ɖɔ vodún é ɔ́, yɛ sinsɛn e ɖo vo dɔn bɔ è ma mɔ ǎ bó ka ɖo sinsɛn wɛ é, yɛ e sɛn wɛ mǐ ɖe. Mɛ e nyí vodúnsi ma mɔ vodún nɔ wá ta towe ma mɔ nɛ́. Mɛ e ɖo amǐsa xɔ mɛ yɛ e Mawu e sɛn ɖé ma mɔ Mawu mɔ Mawu nɛ́. Hǔn yɛ sinsɛn e sɛn mǐ ɖe bó ma ka mɔ ǎ bɔ é ɖo vo dɔn é ɔ́, é sɛn mǐ ɖe zɔ́n mǐ ɖɔ yɛhwe vo dɔn, yɛ e ɖo vo dɔn é, é ɖɔ mǐ ɖe bó ɖɔ vodún. Hǔn mǐ ɖó mɔjɛmɛ ɔ́, vogbingbɔn ɖěbǔ ɖ'é mɛ ɖo mɛ e ɖo sinsɛn xɔ mɛ, amǐsa xɔ mɛ yi bó sinsɛn e kpódó mɛ e ɖo vodún xɔ hɛn nu bó ɖo vodún sɛn lɔ, vogbingbɔn ɖěbǔ ɖ'é mɛ ǎ. Mɛ Mawu ɖokpó ɔ́ sɛn jɛ́n ɖe. Mɛ e ɖo Mawu ɔ́ sɛn wɛ bó ɖo yɛ kpó mɛ ɖo vodún ɔ́ sɛn kpó ɔ́, nǔ ɖokpó ɔ́ sɛn wɛ yě ɖe. Vodún ɔ́ jɛ́n nyí nǔ e vɛ́ mɔ nú yě é. Abǐ. Bɔ yě ɖokpó e ɖo amǐsa yɛ dɔn jɛ́n ja, Satáan, kétékété yě ɖokpó lɛ́ɛ jɛ́n mɔ̌ ɖɔ wɛ. Abǐ. A ka ná mɔ din ɖɔ mɛ jí yɛhwenɔ nɛ́ vodúnnɔ sakpatánɔ vodún e ko gbɛzɛ ɖě nɔ din ɖɔ nǔ ɖě dó amǐsanɔ ɖě wú gbeɖé ǎ. Yě ɖó patience wɛ sín. Yě ɖo ja Satáan ɖɔ mì có yě ka sɔ́ agbo ce wú mǐtɔn xó wɛ jɛ́n nɔ ɖe sín. Abǐ. Aja mǐtɔn xó wɛ jɛ́n amǐsanɔ lɛ́ɛ nɔ ɖe sín. Có vodún ɔ́ ka nyí ná bɛ̌ ka ɖó kan ɖě wú blǒ. Abǐ. Hǔn bo tunwun ɖɔ mɛ jlé hǔn mǐtɔn gbɔn jɛ́n yě ɖe kpɛɖé kpɛɖé. Abǐ. Bɔ mì ɖokpó jɛ́n bɔ sin ɔ́ flé ɛ. Bɔ jó ɖokpó ɔ́ flé bɔ ná jɛ. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi dɔkunnɔ, é ná cɛ nú mi lě e mi ɖɔ gbɔn fínɛ́ din é ɔ́. Hǔn nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖu wɛ jɛ́n yě ɖe bó ka mǐtɔn ɖu wɛ jɛ́n yě ɖe. Mǐtɔn ɖu wɛ jɛ́n yě ɖe. Hǔn zun kɔ́ ná kpowun wɛ. Midɛɛ lɛ́ɛ mɛ e sɔ́ hwɛndo ɖó ajo ɖó é ɖɔ lé mɛ e ɖo nǔ énɛ́ wa é kún nyí nǔɖé wɛ ɖɔ mǐ ka wá midɛɛ gɔ́n din é ɔ́, mɔ̌to ɔ́ ɖě te ɖě te. Mɔ̌ jɛ́n xɔ mɛ mǐ ka yi din é climatiseur. Gbɛ́ xɔ mɛ. Ayi vo nɔ xɔ mɛ wǒ ná gbɛ́ a. Mi mɛ e ɖo vodún kɔn bó nɔ win wǎn d'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi yɛ mi abyɔ́ bó nɔ blíblí bɔ è mɔ mi lɔ nǔɖuɖu ɔ́ jló mɛ a. Bɔ mi ɔ́ blíblí énɛ́ è ma si sɔ́ nǔ bó wá mi gɔ́n abǐ ma si mɔ bɔ é jló mɛ. Nǔ ɖaxó e mi Dɛkú felo ɖiɖɔ wɛ mi wá yi xwé tɔn gbe ba yi kpɔ́n. Mi wá yi xwé tɔn gbe ba yi kpɔ́n. Nǔ ɖaxó e mi sɔ́ dó hwɛndo ɔ́ mɛ wɔ hwɛndo ɔ́ lɔmɔ̌ é ná húzú nǔgbó húzú nǔ dlɔ̌n dó é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jlé hǔn xɔnu mǐtɔn lɛ́ɛ, fí e nyí vodúnnɔtɛn mǐtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ní jlá ɖó, ɖó amǐsaxwé ɖé din, amǐsaxwé e ná wo ma wo kpé bó kpé kalé tɔn bó tɛ́ ǎ ɔ́, a ka yi ɔ́ è nɔ za bɔ mɛ bɔ é nɔ jlá ɖó. Hǔn é nyí ɖɔ jlé hǔn xɔ mǐtɔn lɛ́ɛ lɔmɔ̌, è jɛ jlǎjlá ɖó jí ɔ́, mɛ ná dlɔ́n dó é ɔ́, é ná sukpɔ́. Mǐ ná kanbyɔ́ mɛ ɖaxó Dɛkú ɖɔ jlé éyɛ́ ɖíe nɔ gba azɔn cíɖícíɖí bɔ è ɖɔ yi, bó ka lɛ́ hwɛndo wɛ bó mɔ nǔ jɛ gbigbɔ mɛ tawun. Mɛ ɖé ɖo bibɛ bó ɖó hudó tɔn bó ɖo wǔvɛ́ ɖé se wɛ ɖo gbigbɔ sín akpáxwé ɔ́, kabǐ é ná kan nǔ ɖé byɔ́ ɖo vodún sín akpáxwé tawun, bó mɔ nukún jɛ vodún mɛ. Bɔ vodún e mɛ ɖaxó Alɛkpɛ́n wo mlá ɖo fínɛ́ din é ɔ́, é ɖésú ɖɔ bɔ mi é ɖɔ bó ɖɔ lé é wɛ ná mlǎmlá tɔn émí é, é wɛ ná. Mɛ ɖaxó jɛ́n ka ɖíe. Alǒkan mitɔn mi hɛn mi ná ná tó ɖó mi tɛ́ lɛ́ɛ a, yě mɛ e ɖo. Mɛ ɖaxó Sɛlanɔ, alǒkan ce bú ɖěbǔ ǎ, alǒkan we jɛ́n nɔ zán. Alǒkan ce nukɔntɔn ɔ́, WhatsApp tɔn nɔ nyí 97 71 61 29, 97 71 61 29. Wegɔ́ ɔ́ nɔ nyí 95 85 82 59. É ná cɛ nú mi baba Dɛkú. É nyɔ́, mɛ ɖaxó Dɛkú, mǐ nɔ, è nɔ ɖɔ vodún vodún, bɔ è nɔ sɔ́ mɔ ylɔ́ ɖɔ Satáan, mɔ ɖɔ égbé din ɔ́, é sɔ́ dó xó e ɖɔ d'é jí wɛ ɖe ɔ́, ma xó ma se d'é jí, ma nyɔ́ ɛ zɔ́n bɔ mɛ gěgé hun hɔn ná wɛ. Gbɛzán tɛ́ mi ka ɖó ba nyi sɛ́ dó vǐ mitɔn, asi mitɔn, mɛ e ɖo kpínkpɔ́n mi wɛ din, bɔ bó nyí mɛwi, bó ka tunwun nǔ e nyí vodún ɔ́ ǎ, bó ka hun hɔn ná ɖó è ɖɔ jlé nǔ nyanya wɛ, è yi ɔ́ kú wɛ dɔn, azě wɛ dɔn, bǒ wɛ dɔn wɛ ɖɔ bɔ mɛ bǐ hun hɔn ná wɛ. Gbɛzán tɛ́ mi ka ɖó ba nyi sɛ́ dó e? Gbɛzán un ɖó ba nyi dó mɛ ce ɖokpó ɖokpó e vodún ɔ́ kan. Vodún ɔ́ kan ɖó nyí avǔn ɖé má nyí avǔn ɖé tɔn, avǔn ɔ́ nɔ dó nǔ jí ǎ. Mɛ e vodún ɔ́ kan bɔ è hɔn jó dó bó ɖo gbějá gbějá gbɔn bó ɖo yi wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, ná byɔ́ yě bó ɖɔ mɛ jí yě ní lɛ́ lɛ́ kɔ wá gǔdo. A ma lɛ́ kɔ wá gǔdo ǎ ɔ́, nǔ e nyí towe ɔ́, mɛɖé ná bló nú we ɔ́, hwi jɛ́n ná bló nú we wɛ. Ɖó a nǎ bo nyí vodún ɔ́ tɔn, bɔ é jɛ́n kan kɔ towe ba ná jló bó yi jɛ sinsɛn mɛ, a nɔ kan lɛ́ wá. é ɖó xó ɖěbǔ ǎ. Hǔn ná ɖɔ nú mɛ e vodún ɔ́ kan, bɔ yě ka ɖo hun ɔ́ bó ɖɔ yi fínɛ́ kú wɛ nɔ kú, o Satáan, o kétékété, gbɛ yětɔn ná jlɔ́ vodún ɔ́ sí jɛ́n ɖe. Hǔn ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ ɖo byɔ̌byɔ́ yě ɖɔ yě ní lɛ́ kɔ wá gǔdo. Vodún ɖó tagba ɖě sɔ mɔ̌, é ka ɖó akwɛ́zínzán ǎ. Vodún ɖó tagba, vodún ɖě kɔn hu mɛ ǎ, vodún ɖagbe nɔ wa nú mɛ. Eya yi jɛ mɛ jɛ jɛ bɛ jɛ kɔ́ ŋkɔ ké. Ayi jɛ mɛ jɛ ɖó jɛ kɔ́ ŋkɔ ɖó jɛ mɔ lɛ ɖe lo xɔ gba cɛ. Vodún ɖě nɔ có nɔ bó ná xɔ nɔ xɔ mɛ. Ɛ xɔ vodún. Eye din vodún sagba ta nɔ. Ganjí ganjí wɛ yɛ. Ényí ɖɔ vodún xixɔ bɛ é xɔ vodún ǎ. Eo. Yɛ xɔ vodún ǎ, dɛgú wɛ. Dɛgú wɛ mɛ ná xɔ ɖu. Wọ́n mi ná ɖɔ bɔ yě mɛ e ka nyí mɛ lobo kú fún wɛ bɔ nǔ e wa yi sala nɔ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, mi ɖó ɖe. Ɛ kó awi gé, an kplé gé, e ka tɔn xo wɛ bó ɖe wú. Oo, mɛ ná xo sala nɔ. Midɛɛ lɛ́ɛ hǒví we fí lɛ́ɛ ɔ́, mi wá fí ɖé un ko dó cɛ nú ɖokpó mi jí, bó ɖɔ mi jɛ dɛ xi. Kabǐ. Ɖó nǔ e wa sala nɔ ɔ́ ɖe ɔ́, gbɛtɔ́ tíin bó nyí ayǐnɔ din bó ka tunwun lě nɔ mlá ayǐnɔ gbɔn é ǎ. É ɖɔ mlǎ mì ɖo akɔ ce. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎ mì ɖɔ jɛ̌tɔ́ví sin mɛ nu. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Hǔn nyɛ din ɔ́ jɛ̌tɔ́ví sin mɛ nu wɛ nyɛ nyí. Aklúnɔglá sin ma ka ná nya mɛ. Bó ma ka blɛ́ we ǎ o. ONG Zédaga mlǎ mì ɖo akɔ ce ɔ́, nyɛ ko ɖ'é mɛ hwɛ̌ có a nyɔ́ jɛ̌tɔ́ví ɔ́ mlá yi fó. Kabǐ. Hǔn hwe énɛ́ nu ɔ́, gbɛtɔ́ tíin bó nyí ayǎtɔ́ din bó ka nyí ayǎtɔ́ nyí é mlá fó ǎ. Hǔn nǔ énɛ́ mi sɔ́ ɖ'ayǐ é ɔ́, é wɛ gblá da nǔ ǎ bɔ mɛ ɖokpó mɛ ɖokpó tunwun akɔ e nyí é, bó tunwun lě ná mlá gbɔn é. Hǔn nǔ e wa midɛɛ lɛ́ɛ ɖe, bɔ è ka ɖɔ é ná kó awi é ɔ́, mɛ e ɖɔ é ná kó awi é, mɛ énɛ́ ɖésú wɛ kó awi. Kabǐ mɛ énɛ́ kó awi. Mɛ e ɖo lǐnlɛ́n wɛ, bó ɖɔ mì ná wlí mi dó gankpá mɛ é ɔ́, aklasú ganga nɔ yi gan. Kabǐ. Ee, o sakpata ko nɔ yi gan xó ǎ. Cikiti gbɛ mɔ. Cikiti gbɛ mɔ. Ìwọ ɖɔ mɔ̌ nú mi. Oo. Aviti wɛ ka ná fɛ jɛ yi jí. Avi. Aviti ná fɛ jɛ yi jí ɖó yě mɛ ɖo nǔ ɔ́ ɖɔ wɛ bó ɖ'é wú lɛ́ɛ ɔ́, yě mɔ dǒ nǔ ɖě có ɖ'é wú ǎ. Abi. Ényí mɛɖé ná kpé slanɔví lɛ́ɛ wú hǔn, mɛ ma sɔ́ tɛ afɔ kɔ́ mɛ ó. Abi. Eo. Tɔkúnnɔ wɛ mɔ ɖɔ. Tɔkúnnɔ sakpata nɔ nɛ́. Mɛ ná kpé slanɔví lɛ́ɛ hǔn, mɛ ma sɔ́ tɛ afɔ kɔ́ mɛ ó. Mɛ ma ka sɔ́ ɖu takín, ma sɔ́ ɖu jɛ ó, jǐví ma sɛn nǔ. É ma sɔ́ yi fésé lɔ. É ma byɔ́ mɔ̌to mɛ ó. Nyɔ̌nu e hwɛ̌ ma ka ba súnnu ó, súnnu e hwɛ̌ ma ba nyɔ̌nu ó. É bló mɔ̌ hǔn é kpé mi wú. Amɔ̌ nǔ tɛ́nwe énɛ́ xa é ɔ́, é bló ɖokpó hǔn é xwedó mi wú. É vɔ. Abi. Mi wi dó wi lo. É xwedó mi. Wá ɖɔ mɛ jí lé nǔ e ɖɔ mɛ ná xɔ ɖe wú ɖésú wɛ zɔn amɛ. Eo mɛ. Abi má nyí mɛ wɛ zɔn ya. Mɛ wɛ zɔn mɛ. Cɛ́nu ɔ́ bɔ un dó mi jí, ée mi jɛ ɖó fínɛ́ din, nǔ e mi ná ɖu é mi ná ba kpó ǎ mɛ. Abi. Gbeɖé kpɔ́n mɛ fɔ afɔ anɔ hán xɛ ɖaxó ǎ mɛ ǎ. Abi. Yɔ ɖɔ mɔ̌ nú ya takín sí nɔ yi takín gbó mɛ có nɔ li ǎ. Abi. Eo gbe nɔ tɛ nǔ adɔ tɔn ǎ. Abi. É ɖe ná sɔ́ wá, é sɔ́ lɛ́ hán yi ná sɔ́ wá. Abi. Ali ɔ́ súnɔ yɛ vɔ aja ali nú ɛ, ali ná hun mi dɛ. Abi. Ele mi fɔ amali. Abi. Ɛɖie mɛ wɛ zɔn mɛ mɛ. Mɛ wɛ zɔn. Mɛ wɛ zɔn. Abi o. É ɖɔ mɔ̌ bɔ mɛ ná xɔ cí amɛ. Dɔkunnɔ cí amɛ, un ka xwé tɔn byɔ́ mɛ. Un ka xwé tɔn byɔ́. Gbete kan. Mɛ wɛ zɔn ta. Mɛ wɛ zɔn slanɔ lɛ́ɛ mɛ. Fí e ɖu dɛgu ɖe nɛ́. Fí e ɖu bɔ ɖe nɛ́. Wǐ nɔ vo dɔn kɔn lo. Wǐ nɔ vo dɔn kɔn lo. Kpo nɛ́ lɛ́ɛ mi, ahwan ma wá yé ǎ. Kpo nɛ́ lɛ́ɛ mi, sóhwan ma wá. Nanu ajǎgbanu lɛ́ɛ mi, ahwan ma wá yé ǎ. Lɛ̌ wɛ lo, olo wɛ zɔn ala lo. Omɛ zɔn lo, oda wɛ zɔn ala lo. Omɛ zɔn lo, oda wɛ zɔn ala lo. Osa wɛ zɔn lo, nyina zɔn ɛkɔn lo. Omɛ zɔn lo, nyina zɔn ɛkɔn lo. Wa kpo nɛ́ lɛ́ɛ mi, ahwan ma wá yé ǎ. Wa kpo nɛ́ lɛ́ɛ mi, sóhwan ma wá. Amanɔnɔ ajǎgbanu lɛ́ɛ mi, ahwan ma wá yé ǎ. Ahwan zɔn lo, oda wɛ zɔn ana. Mɛ wɛ zɔn, mɛ wɛ zɔn, oyɔ mɛ zɔn, oyɔ mɛ yi tɔ xwegbe sɛ́ dó ta lo jí. Xwé ma ya kpó jɛ lo jí. Sɛ́ ɖu jagra. Mɛ ná xɔ é ɖo wě kankan xwé. Dɔkunnɔ. Yeke. Dɔkunnɔ. Ó dɔkunnɔ. Mi kan xwé byɔ́ ɖo azɔnxwɛ, azɔnxwɛ, mi kan xwé byɔ́, mi kan xwé byɔ́ nú baba Xusi mi sí hun. Mi sí hun. Baba Xusi mi sí hun. É kpódó, é kpódó baba Kpejɔkú jɛ akɔ lɛ́ɛ kpó, mi dó gbe bǐ. É ɖɔ è dó kɛn ɖé wú mì ɔ́, blǒ jɛ́n mì ná bló wɛ ɖɔ mɛ. Ìlọ vodɔkɔ lo. Tɛ́ wú gbɛtɔ́ kɔn dó kɛn mɛ sɔ? Axó ɖɛ. Nǔ e zɔ́n é ɔ́, lě e hwɛ nǔbyɔ́ ago ɖokpó gbe din mɛ ɔ́ tunwun ǎ ná vɛ́ wǔ tɔn. Bó ka é ka sɔ ìfẹ́ ɖo xó bá xó bá kpo. Àbí? Nǔ wɛ nyí nɛ́. Bó ka nǔ sɔ́ kanvɔ mɛ ɖíe ɖe din. Xwé nú ẹ̀kún mɛ yẹn ká xwé ɖó. Àbí? É fẹ́ bó sín ẹ̀yàn sabata kpɔ́n xo tɔn mɛ. Àbí? Ó nǎjínɔ mǐtɔn Ayísí, é nyí Axinajɛsí é ɔ́, mǐ ná dó gbe n'i sɛ́ dó akpan. Bɔ éyɛ́ ɔ́, mǐ ná yi gɔ̌n tɔn tlélé. É lɔ ná ɖɔ xó kléwún dó nǔ ɔ́ mɛ. Àbí? Mǐ ná ylɔ́ asú tɔn vodún ɔ́ bɔ xó ɖé tíin bɔ. É ɖɔ jlé ahɔn kpɔ́n wǔ fɔ mi. A sɔ́ flín bǒgbé ɔ́ din a? Bǒgbé ɖě ahɔn sa a sɔ́ flín a? Tɔgbɔnɔ lɛ́ɛ wá mɛ. Yé ki. Ka xwé byɔ́. Ka xwé tɔn byɔ́. Wɔ nɛ́ gǔmlɛ́ mlá yi ɖe mɛ. Gǔmaɖu kúkú nú pɛ́pɛ́. Kpanya wɛ é nɔ ɖu mɛ. Ɛtɔ́ kpa mɛ nɔ. Kɛnɔ ma ɖu kpéjlé kún. Lámù yǎyá kó yɔ kó wá kpé wě kpo wě jɔ. Nta xwé tɔn byɔ́. Nta xwé byɔ́ dɔkunnɔ. É kú abɔ. É sɔgbe. É kpa. É kpa kpéngbé ɔ́. É kpa kpéngbé ɔ́. É kpa kpéngbé wɛ. É ya nɔ ya wɛ. Abilala. Báyìí kún fífí. Yí di mɛ. Ayi. Kú ní àxo mi dé kɔn. Alɔtɔ́ ɖé dǒkpo así mì hwenu ɔ́ dùn. Así ɔ́ mì ɛ nǎ kɔ. Okú ẹ̀kọ́ ó xɛ dòló nú xɛ. Àjàwò gbèrò kọ́ ẹ̀. Ó xɛ ɖé má yọ̀ lẹ́pẹ́. Wọ́n gbàlá ɖo kɔ tó wé. Mɛ̌ ka nɔ bló ɛ? Gbogbo sá ɖe a? Hwɛ sɔ́ flín a? Sɔ́ flín a? Ó vɔ. Akpá tɔn ɖɔ ɖe bɛ se. Sɔ́ flín a? C'est fini. Jɔ sɔ́ we bǐ. A sa gbogbo ya ɖɔ a? A ɖɔ mɛ ɖé ɖɔ xi mɛ. É nyí ɖě. É wɔn. Vodún aflínflín. Vodún aflínflín ɛ. Anyway. Eɖe. É ɖésú wɛ ji. É ji goku. É bɔ jɔ sɔ́ we bǐ. Alɔ sa bo gbe dó mi, a sɔ́ flín ó bo gbe lɛ́ din a? Alɔ sa bo gbe dó mi, a sɔ́ flín ó bo gbe lɛ́ din a? A ɖɔ mɛ ɖé ná xwe axi mɛ, lo có kú ja xili xo. A ɖɔ mɛ ɖé ná xwe gleta, lo có kú jɛ xili xɔ mú. O mɛ ɖé ná ɖo xwé gbe, bó ná ji go déwún déwún bó ná kú. A nɔ sa bó gbe dó mi, a sɔ́ flín ó bó gbe nɛ́ din a? Abi? Ɖɔ, ɖɔ, ɖɔ. Ɖɔ, ɖɔ, ɖɔ. È zɔ́n flín ǎ. È zɔ́n flín ǎ mɛ. Ó wɔn. Ó wɔn bǐ. Akadanu. Akpa nɔ kú nɔ gbélé o. Akpa nɔ kú nɔ gbélé. Nɛ̌ ka wɔn gbɛn? Wọ́n wɔn nú ọ̀pẹ dẹ́ bì. Yɛhwe ká flín we. Ẹ fẹ́ o pẹ̀ níbẹ̀. Mɛ fí e baba tɛgu lɛ kán ɖe. Kú mɔ. Kó yi pé mi tó a jó tɛgu. Yé mɛ wú yɛ ɖó tsi do mɔ nǔ ya ɖɔ nɛ mɛ. A nɔ sa ó gbe dó mi, a sɔ́ flín. Adikɔjɛ. Abi baba. Cɔ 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 cɔ. É ná cɛ nú mi, wá mǐ ná ɖɔ spécial fête de vodún é ɖo mǐ ɖe, lobɔ mǐ avɔ gbe ɔ́ bó dó nú baba Tɛgú Feloli tawun ɖɔ mɛ jlé é ná cɛ ní, é ní kú dó azɔ̌ tɔn mɛ ɖaxó. Hwenu ɖo así tɔn ǎ, yě o te dɔ̌n din kpɔ́ bó nu akán có bɔ mɛ ɖaxó ɖɔ éo lé. É sla lɔ jɛ́n bónú è ɖɔ hun xó jɛ́n è ɖɔ bó ɖɔ vodún xó gbeɖé mɛ, mi lɛ́ ɖo fínɛ́ mɛ. Lé mi lɛ́ ko ɖɔ je le jure ɖo vodún lɛ́ɛ nukɔn. Mi dɛ̌ sa envie wɛ lɛ din ɔ́, mi sɔ́ si ɖo mi dɛ̌ ná wa wɛ. Abi. Akala fún èso ali gboga bó nɔ wlí ǎ, mɛ ɖé sí wlí mi ǎ nɛ́. Iye xwedó wǔ ye. Jɔ ya ga nú mi. É ɖe. É ɖavɔ. É ɖavɔ. É vɔ. É vɔ. É vɔ. É vɔ. O mɛ ce lɛ́ɛ, o vonɔ vonɔ lɛ́ɛ din yě kú ɖɔ bɔ mi se mɛ. Nǔ e nyí vodún din yě kú ɖɔ bɔ mi se. Sɛ́kpó ɔ́ din ɔ́, é ko ná gbɛ mi. Ɖě kpo ɔ́, é kpo ɖo mi ɖésúnɔ sín alɔ mɛ. Hansinɔ ɖokpó ɖɔ mɔ̌, mi ná yi o Jakoto mɛ. Vɔnvɔn mi le a? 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 Mi alɔ gbɛ wa e. Mi tɔ alɔ gbɛ wa e. Na xɔ mi tɔ alɔ gbɛ wa le. É kpo. É tó ɖuɖɔ dó gbe mǐtɔn mɛ wɛ. Mawu ko ná gbɛ we, fofó sɛkpó ɔ́ ko ná gbɛ we, ɖě kpo ɔ́ hwi ɖésú sín alɔ mɛ jɛ́n kpo ɖe. Osá ko ná gbɛ we, ɖě kpo ɔ́ hwi ɖésú sín alɔ mɛ jɛ́n kpo ɖe. Sɛkpó ɔ́ ko ná gbɛ we, dada hwi ɖésú sín alɔ mɛ jɛ́n kpo ɖe. Osá ko ná gbɛ we, ɖě kpo ɔ́ hwi ɖésú sín alɔ mɛ jɛ́n kpo ɖe. Ɖě kpo ɔ́ hwi ɖésú sín alɔ mɛ jɛ́n kpo ɖe. Osá ko ná gbɛ we, ɖě kpo ɔ́ hwi ɖésú sín alɔ mɛ jɛ́n kpo ɖe. Osá ko ná gbɛ we, ɖě kpo ɔ́ hwi ɖésú sín alɔ mɛ jɛ́n kpo ɖe. Mawu ko ná gbɛ we, bɔ lě e a ɖo sise gbɔn din é ɔ́, Aklúnɔ ná gbɛ mɛɖé ɔ́, lě e é ná zán gbɛ tɔn gbɔn é ɔ́, é ɖésú wɛ tunwun. Mǐ ko sɔ́ nǔɖé gbɛ mɛɖé wɛ ǎ, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ko ɖɔ o lě e mǐ ná bló gbɔn bó ná sɔ́ hwɛndo yi jǐ bó dɔn hwɛndo yi nukɔn é ɔ́, é wɛ nyí mǐtɔn bɔ mǐ ka ɖ'é wú, bɔ vodún lɛ́ɛ yě ka ɖo mǐ cɔ́ wɛ, nǔmɛsɛn lɛ́ɛ mǐ cɔ́ wɛ, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ e dó jǐ kpó do kpó é ɔ́, é ɖo mǐ cɔ́ wɛ. Nya nɛ́, sáxɔ e mǐ ná nɔ bó ná se han o nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ. Nyɛkɛ. Fɔnfɔn mɛ o. Fɔnfɔn mɛ o. Klibo, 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 fɔnfɔn mɛ o. Énɛ́, mi ná dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bó ná ɖɔ mi ɖɔ mɛ jí lé, ényí ɖɔ mǐdɛɛ mǐ contre vodún ɖě, mǐ contre sinsɛn ɖě, lobo yí ɖě ɔ́, ényí mɔ̌ é nya lo ɔ́, nǔ e mǐ ɖésú tɔn é ɔ́, é wɛ mǐ ná wlí bo ná, bó ná zé ɖó acɔ́ jí, hwɛ̌ cóbɔ jǒnɔ e wá ba jǒnɔ mǐ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná wá yí yě lɔmɔ̌, bó ná ɖó mǐ sí jó yě dó gbeɖé ǎ. È mɔ ɖɔ din có è sixú hɔn sinsɛn akpá ɖě xwé tɔn lɔ, è sixú hɔn nyi gbé ǎ. Mǐ ná dó gbe nú mɛ e ɖi nǔ énɛ́ lɛ́ɛ lɔ, bó ka tunwun tɛn vodún ɔ́ sín tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ tunwun mɛ e tunwun tɛn tɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ dó gbe nú yě lɔ bó ɖɔ jlé yě kún sɔ́ ná hwedó gbeɖé ó, yě kún sɔ́ ná ba énɛ́ ɔ́ kpo gbeɖé ó. Mɔ̌ mǐ ná ɖɔ nú mi, bɔ égbé ɔ́ mi ko tunwun ɖɔ mɛ jlé mǐ ná gbɔn vodúnnɔ vodúnnɔ ɖé ɖé jí. Ɖěvo gɔ́n wɛ mǐ klɛ́ xweyǐgbe nú mi. Mɛ ce tlɔ́nnɔ lɛ́ɛ mǐ ná sɔ́ yě ba dó kpé xwé yi ná. Mǐ ná yi dín tlélé bó yi kan xwé tɔn ɖo Hunnɔgán Priba. Mǐ kan xwé tɔn byɔ́ bó byɔ́ àlàáfíà mɛ. Mǐ ná dó gbe nú nǔɖé nǔɖé nɔ mɛ, tlɔ́nnɔ wɛ mi nya, vodún vodún ɖé nɔ wɛ nya, bokɔ́nɔ wɛ nya, bokɔ́nɔ mǐ bɔ nǔ bú nyi bɔ yɛ bɔ kícɛ́ kícɛ́ ɖo yi tɛ̌ kún ɖɔ lé. Ényí ɖɔ è ɖɔ yɛhwe xó bónú bó ɖɔ hun bó ɖɔ hwɛndo mɛ xó ɔ́, yě mɛ bokɔ́ awo nɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ sixú wɔn yě tɛ́ amɛ ɖó fá ɔ́, é wɛ nɔ yí gbe yi ɖɔ nú vodún lɛ́ɛ. Hǔn mǐ dó gbe nú yě mɛ bokɔ́nɔ lɛ́ɛ tlala ɔ́, mɛ ɖaxó Kpɔlísé gán. Avunmɔ́nu bɔ zunzɔn gló zǐngídi gɛn mǐ dó gbe nú éyɛ́ bó ɖɔ é ní kú dó hunzɔ́. Dó gbe nú mɛ ɖaxó Kɛnxo vǐ Túsɛn bó ɖɔ lé mǐ bɔ lǔ bɔ yɛ bɔ kíjɛ́ kíjɛ́ bó yi dó gbe nú baba Amanyikpo bó ɖɔ élɔ́ ní kú dó azɔ̌ tɔn, lisanɔ Amanyikpo ní kú dó azɔ̌ tɔn. Ná yi hwan jí lé, mǐ kan xwé tɔn byɔ́ yě mɛ e ɖo hun ɔ́ hɛn ɖó te bɔ hun ɔ́ ɖo hun gbe dó wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě nɛ́ ná e zo nyi ɖi, mǐ kan xwé tɔn byɔ́ ɖo sɛ́dé sá. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn mɛ, mǐ sixú xa mɛ bǐ ǎ. Ná cɛ nú mi. Mɛxatɔ́ mɛ nɔ. Wǎ mǐtɔn égbé tɔn é sán hú mɔ̌ ǎ mɛ, spécial fête de vodún é wɛ mǐ ɖɔ, bɔ égbé ɔ́ è ɖɔ jlé akwété ɔ́ é kún nɔ ɖu we bó nɔ gɔn lukɔ́ mɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n sin nɔ kpo ɖo sɛ́tɔ́ mɛ cóbɔ é dúntɔ́ ɔ́ nɔ tún kan tɔn ɔ́, mǐdɛɛ mǐ amlá égbé tɔn ɖó fínɛ́. Lǐ ɔ́ sɔ́ jí mlɔ́ nɔ mǐ mɛ jí ǎ. Jó yi hanya. Jó yi hanya bó kan ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jí lé. Xó kún nɔ vɔ ɖo commissariat ó, ayi ko hɔn mǐ ná hun PV ɖěvo nú mi. É ɖíe fɛ́ca tuntɔ́ mɔ dó vǐ si ná é. Má kpa dó a? É ɖíe dɔgblo mi sá yi. É ná cɛ nú mi tawun. É nyɔ́, fífá jí ná nyí mi. Àmín o.